Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Maaih camv dauh mienh muoz gorngv aengx oix muangx mv dauh bungx jiem-fin baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv gorngv waac nor, ih hnoi maaih ziangh hoc longx, mv dauh baeqv aengx bieqc daaih gorngv waac. Mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv, lomh nzoih bieqc daaih zipv muangx oc. Nyei hnoi gorngv nzunc, nyei hnoi gorngv nzunc gorngv gau maiv bieqc. Mbuo mv nangc haih nongc, mv lamh ga'naaiv. Gorngv ziangx daaih bungx daaih maiv qiex, mv mbui. Ih hnoi aengx gorngv daaih zoux deix waac lorqc, hnoi gorngv gau mv benx nongc. Ih hnoi yie daaih zungh deix waac aengx gorngv bun mienh muoz-doic fu'jueiv, dongh hoz baan fu'jueiv, zong ninh fu'jueiv, hiuv nyei zinh baan mienh fai dongh wuov zong ninh mv baac hiuv nyei wuov deix se daaih yaac mv qiemx zuqc muangx. Yie gorngv waac naaiv se maaih deix gorngv maaih mienh gorngv waac daaih mbuox mbuo, gorngv deix haaix nyungc haaix nyungc la'haaix nor, maaih hnangv nor. Se daaih mbuo ganh hnamv cuotv deix yaac ei deix mienh muoz-doic. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, jiez gorn aengx gorngv baan mangc gaax duqv mv duqv. Ih hnoi yie jiez gorn gorngv waac naaiv, yiem mbuo mienh nyei japc zaanh hnyangx, 9 hlaax, ih hnoi 16, yietc mauz hnoi. Yie gorngv waac naaiv hietc norm lingh, gorngv deix nziaauc waac bun fu'jueiv zuotc hnangv lorqc. Mbuo domh mienh hiuv nyei mienh yaac haaix dauh yaac hiuv nyei. Yietv daaih mbuo jiez gorn gorngv naaiv, yie gorngv aax mbuo mienh naaiv, yiem lungh ndiev seix zaangc cuotv seix daaih, se daaih haaix dauh yaac oix hnamv duqv nongx, oix yiem nongx nyanc nongx. Mv maaih haaix dauh gorngv oix wuov mv nzueic, mv nzueic nyei jauv, mv benx nyei jauv, mv maaih haaix dauh oix. Cuotv seix daaih zinh nyaanh dauh dauh oix nongc, guai jauv dauh dauh oix guai, kuh yiem kuh nyanc njien-youh jauv dauh dauh oix. Mbuo mangc fu'jueiv, jangx haiz gorngv waac hnangv, ninh mbuo oix nongc nyaanh aqv. Hiuv duqv gorngv nyaanh aeqv, maaih jaax-zinh, maaiz duqv ga'naaiv nyanc. Mbuo mangc norm dorngx hiuv aqv. Fu'jueiv youz cing-mborqc mv baac, hlorpv jienv cing-mborqc mv baac ciouv nyaanh nongc aqv. Se mbuo mienh naaiv se gorngv, gorngv mienh se gorngv zuqc ganh yaac se zeiz. Mbuo zinh ndaangc nyei lungh ndiev, mbuo yaac mv buatc deic-bung jangv, yaac mv gaengh maaih mbuo norm, gaengh zuotc duqv maaih norm mv deix jauv-louc. Deic-bung mienh zoux nyungc mbuo yaac mv buatc mbuo mv baac daaih hnangv mienh guaih, mienh camv nor yiem hnangv. Ih zanc lungh ndiev taux daaih, ninh mbuo mienh naaiv fiou fim nyei jauv, dongh yie loc gorngv zinh ndaangc jiex daaih 40, 50 hnyangx lungh ndiev, loc buatc maaih mienh nzuonx seix zoux mv jiex sin, yaac diuh baeng-jouh, buatc maac nyei. Yiem naaiv 40, 50 hnyangx jiex daaih mv bung nza'hmien mv douc naaiv, mv buatc naaiv oc. Mbuo hnamv daaih deic-bung lungh ndiev, haaix dauh nyei laangz, haaix norm deic-bung yaac daaih leih mv go. Ninh ziouc dingh lungh ndiev njien-youh jauv yienc daaih, njien-youh jauv mingh taux mbuo mbong zaangc dorngx, doz-leiz jauv mingh taux mbuo mbong zaangc dorngx, cong-mengh doqc sou jauv mingh taux mbuo nyei laangz mbong zaangc dorngx, gorn-notv dorngx, lamh lengh dorngx. Hnangv nor, cingx daaih ih zanc aengx maaih naaiv douc waac, douc fienx norm วันเรียน, cingx daaih tengx mbuo borqv mbuo nyei buoz-zaux, borqv mbuo nyei hnyouv zoih, borqv mbuo nyei gorngv wuov jangx-fim nyei jauv jangv mingh. Se daaih ih jaax lungh ndiev jomc maaih buatc ninh mbuo mborqv duqv jiex nzox nyei deic-bung, haaix dauh muangx haiz camv deix zoqc deix, fioux gong-daqv nyei jauv. Mbuo yaac mv zeiz gorngv oix zuqc domh ndui fiuv ndoiv nyei bun cingx daaih duqv gong-daqv, mv zeiz. Mbuo maaih hnyouv jangx taux, naaic taux, gorngv maaih tengx duqv taux, camv yaac dongh norm gong-daqv, zuoqc dongh norm gong-daqv. Mbuo yiem ndongc haaix lingh ndongc haaix go, mienh jangx taux mbuo, maaih hnyouv jangx taux mbuo naaic, zungv ninh mbuo maaih gong-daqv mi'aqv. Mbuo yaac nongx hnyouv. Hiuv duqv gorngv naaiv mbuo naaiv yiem ndongc naaiv ndo, ndongc naaiv waaic nyei mienh, mv baac maaih mienh jangx taux mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo yaac hnamv daaih daaih maaih nyei lorqc. Mbuo mienh naaiv, mbuo fiou fim fiou gong-daqv nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc yiem gu'nyuoz fiou cuotv ga'nyiec. Mv zeiz yiem ga'nyiec fiou nzuonx. Beiv yie oix tengx mienh, mbuo zuqc, mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv Janx gorngv wuov, mbuo hnoi-hnoi mingh wai paqv naaic, mbuo mingh wai naaic zoux hnyouv naaic, mv ndongc meih biauv nyei paqv wuov gauh lingh. Oix zuqc gorngv gengx mbuo domh mienh, tongx nimc mbuo domh mienh liuz, maanc aeqv, mingh gengx taux ga'nyiec. Janx daaih loc njaaux deix waac. Maaih mienh oc, mv hnamv domh mienh, mv tongx nimc domh mienh, cuotv ga'nyiec mingh heuc wuov ninh mbuo nyei duqv jauv fai heuc paqv, mbuo nyei miuc-mienv naaic tengx mbuo butv zoih nor. Janx daaih loc gorngv deix jauv. Gu'nyuoz nyei paqv naaic mv tengx mbuo mingh lorz ga'nyiec naaic, mv haih tengx mbuo norm dorngx. Mbuo hnamv daaih, ninh mbuo mv baac hnamv daaih hnangv mbuo hnamv daaih lorqc, ninh mbuo mv baac mv buatc nor, maiv dauh buatc aqv. Gong-daqv naaic yaac haiz. Mbuo gorngv zorqv mbuo domh mienh, wuov goux liuz aqv, goux cuotv laangz zong, mbuo fiou fim fiou gong-daqv, mv baac mbuo yiem wuov laangz fiou mingh ga'nyiec. Gamh nziex haic maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Go nyei ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo tengx nyei, fatv nyei ninh mbuo mv tengx yaac maaih nyei orqc, mbuo hnamv daaih maaih nyei. Hnangv nor, sou-nyouz gorngv, yuonv sueiv naanh joux ginx horv, yuonv cien naanh joux ginx linh. Sou-nyouz daaih gorngv jienv aqv, mbuo jiepv zeih douz zieqc biauv zieqc, gorngv wuov dungz njoh jiex zeix, mbuo daaih ndamv ndau biauv-hlen nyei wuom-nzengc wuom la'hopv aqv, mbuo ndamv naaic nongc ndaangc aqv. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc mingh go nyei lorz wuom-nongx wuom-nzengc nyungc mv maaih, norm ziangh hoc mv maaih aqv. Beiv taux gorngv mbuo liemh zeih haaix dauh waauh waauv naaic, meih daaih heuc ndau nitv meih biauv-hlen wuov deix naaiv, gaanv daaih tengx mbuo. Gaanv daaih tengx mbuo gorngv wuov nongc qaqv. Mbuo nyei cien-ceqv naaic maaih, mv baac yiem go mingh liemh zeih jiepv zeih mbuo heuc mv taux. Hnangv nor, ninh mbuo gorngv waac-beiv. Se daaih hnangv yie gorngv nor, mienh muoz-doic, mbuo zoux haaix nyungc se yiem gorn zoux cuotv dueiv, mv zeiz yiem dueiv zoux nzuonx gorn orqc. Hnangv nor, yie gorngv taux deix naaiv njaaux fu'jueiv nyei mbuo mienh waac naaiv, mienh loz-hnoi mienh lorqc gorngv cun-gaeng cun-mouc naaic, ih zanc fu'jueiv, hoc baan fu'jueiv ninh mv hiuv orqc. Zoux cun-gaeng cun-mouc naaic, m'joux waac naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Liangx-ndeic jauv mingh gorngv taux beiv taux gaeng, ninh mbuo mv bieqc hnyouv laaic duqv daaih gaeng-gueiv. Mv zeiz. Zoux cun zoux mouc, cun-gaeng jauv naaic, dongh janx waac, yie mbuo naaiv deic-bung Janx-Taiv waac gorngv, dongh ninh mbuo wuov เกษตรกร wuov nyungc wuov, zoux liangx-ndeic, zoux nyanc zoux hopv, mv zeiz zoux saeng-eix wuov nyungc. Naaic se dongh joux waac, zoux liangx zoux ndeic orqc, mv zeiz zoux lingh naaic. Mingh hnangv mbuo loz-hnoi gorngv zoux liangx zoux ndeic wuov nyungc wuov. Zoux liangx zoux ndeic naaic yiem mbong zaangc nyei liangx-ndeic. Zoux lingh wuov nyungc ganh nyungc. Gaeng-zuangx, gaeng-zuangx jauv naaic, se gorngv daaih jangv nyei orqc. Gaeng-zuangx naaic, zuangx mbiauh, zuangx maeqc, zuangx sung, zuangx ndoih, zuangx houc, fanh guaa duqv caanv buoz-nyumv leiz nzeix, maanc horngh gorngv gengh zuangx, gengh zuangx nzengc mi'aqv. Mv joux waac hnangv nor gorngv daaih jangv nyei. Jiex daaih aengx gorngv taux zoux gemh. Zoux gemh naaic, fu'jueiv maaih meih yiemc mv hiuv gorngv naaic hnangv gaax zoux gemh. Zouv naaic se maaiz tengx gorngv mienh daic mingh, deix mingh an nyei dorngx wuov. An yietc dauh nongx, i dauh nongx naaic ninh heuc zouv, zoux gemh. Loz-hnoi ninh mbuo se gorngv deix mingh an dauh lomh ndiev. Mienh daic daaih ninh mbuo zorqv buov daaih. Buov naaic ninh gorngv huaax sei oc. Mbuo mienh waac gorngv huaax sei, mv gorngv buov. Huaax sei daaih nzauz ninh nyei mbungv dapv jienv ongx, daaih mingh zaangx. Zaangx naaic se daaih mingh biopv oc. Huaax sei siou guoqv ziqc. Siou guoqv ziqc daaih dorh mingh zaangx. Zaangx la'gemh ndiev naaic se gorngv zouv naaic se zaangx nyei dorngx, gemh naaic se lomh ndiev oc. Zoux gemh naaic, dongh norm joux waac naaic, zoux gemh. Hiuv duqv gorngv an naaic janx-daic nyei dorngx aqv. Joux waac zoux gemh mbuo mienh waac. Jiex daaih, wuov ndau ninh mbuo sipv mienv nyei dorngx, sipv deic-bung mienv wuov, ninh mbuo hnyangx-hnyangx sipv, ninh mbuo mingh zoux deic-bung mienv nor, mbuo mienh waac gorngv zoux deic-bung mienv naaic, ninh mbuo mingh liangv jauv-dih oc. Liangv jauv-dih naaic mbuo sipv deic-bung mienv daaih komv korng mbuo yaac laangz yaac laangz mienh wuov nyungc wuov. Ninh gorngv sipv deic-bung mienv. Aeqv, nyungc dorngx ninh heuc zoux gemh, gorngv dorngx mingh, heuc ndau wuov ziec-dorngh. Zoux gemh aeqv, dongh jangx gorngv an wuov janx-daic nyei dorngx. Nyungc naaiv sipv mienv dorngx naaic, ninh mbuo yaac mv maaih leiz suiv, mv maaih leiz suiv mingh naaiv mingh wuov. Haaix norm laangz yaac maaih norm dorngx. Sipv naaic deic-bung mienv, ninh mbuo heuc zoux gemh. Gorngv dorngx, sipv naaic deic-bung mienv nyei dorngx ninh mbuo heuc naaic ziec-dorngh. Ziec-dorngh naaic deix yietc liuz aqv. Yiem wuov norm dorngx, haaix norm laangz yiem haaix deix yiem wuov. Ziec-dorngh naaic, sipv deic-bung mienv nyei dorngx. Aeqv, mbuo sipv deic-bung mienv naaic, mbuo oix zuqc lorz hnoi. Mbuo oix zuqc lorz hnoi. Lorz daaih maaih naaic mbuo nyei deic-ziouv mienv, ziec hungh mienv, yiem biauv nyei hnoi. Naaic ninh maaih norm baqv hnoi ninh gorngv naaic mbuo nyei deic-ziouv mienv naaic, mbuo nyei ziec hungh mienv naaic, mbuo nyei dauh mienv naaic ninh mingh nziaauc deic-bung, mingh nziaauc naaiv nziaauc wuov, ninh mbuo mv baac maaih gong nyei orqc. Mienv naaic ziouc maaih ninh nyei jauv mingh. Aav dangh ninh mingh yietc nzunc, ninh gorngv mingh 5 hnoi daaih nzuonx, 10 hnoi daaih nzuonx nor, mbuo yaac mv buatc. Mbuo gorngv gan naaic loz-hnoi nyei sou daaih, sou ninh gorngv jienv hnangv nor. Mbuo mingh zoux zuqc ninh mv yiem nyei ziangh hoc naaic, hnangv mbuo mingh mbienc donx hnaangx bun mbuo nyei laangc ziouv fai mbuo nyei haaix nyungc wuov, ninh mv yiem naaic, mbuo mingh mbienc bun ninh nyanc, ninh mv buatc, ninh mv hiuv ni, ninh mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo zuqc lorz hnoi. Yaac zoux naaic deic-bung mienv nyei hnoi naaic, yie mv baac mv hiuv oc. Maaih mienh gorngv oix nongc hnoi nor, yie naaic yie hiuv duqv gorngv nongc naaic mienv yiem biauv nyei hnoi. Deic-bung mienv, luangc mienv yiem biauv nyei hnoi, yie hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Naaic zuangx mienh zuangx sic oc. Mbuo ganh zoi hnamv gorngv lorz duqv buangh duqv zuqc nor, se haih buangh zuqc gorngv mbuo laangh ziouv nyei saeng-waangc hnoi nor hnamv daaih baac daaih yaauc nyei lorqc. Mv baac mbuo hnamv daaih mv nongc jienv. Da'faanh nongc wuov mienv ninh nzuonx zueiz weic nyei hnoi, zoux liuz lomh nzoih ziangh laangz mienh nongx, mv zeiz haaix dauh nyei, mv zeiz haaix dauh nyei nza'hmien buonc zuangx mienh nyei jauv. Ninh mbuo sipv mienv ninh gorngv zuangx dangv ziec ding naamh nyouz nor wuov dongh naaic, ของสังคม mienh camv ziangh laangz mienh nyei, juangc jienv zoux nyei gong. Hnangv nor, mienh muoz-doic. Naaic mbuo mangc hnoi zoux deic-bung mienv aengx ganh norm. Aengx mangc hnangv mbuo zuangx jienv mbiauh, zuangx jienv maeqc, zuangx ga'naaiv zuangx, gamh nziex maiv yaauc fai, gamh nziex maiv cuotv fai, youc cuotv daaih, gamh nziex haih maaih haaix nyungc daaih nyanc mbuo nyei fai haih maaih gorngv siou mv jiex, maiv maaih siou-sengh. Maiv maaih siou-sengh naaic se maaih tengx gorngv zoux camv nyei duqv zoqc oc. Hnangv nor, nor ninh mbuo mingh sipv Zanc Zinh ndeic-mienv. Nyungc naaic ninh mbuo gorngv lorz wuov, ndau wuov jouh-miuh, jouh-miuh m'guqv ziec hungh zueiz weic. Nyungc naaic mbuo mangc mbuo ndeic-mienv, yiem biauv, yiem ndeic, yiem biauv nyei hnoi, mbuo Zanc Zinh lorz mienh dorh norm jai mingh mbenc daaih cingv naaic mbuo ndeic-mienv nzuonx daaih, bun nyaanh ninh mbuo nongc liuz, heuc ninh mbuo tengx mbuo goux jienv mv nzong liangx-ndeic. Maaih i nzong nongx, buo nzong nongx, mbuo mbuox sipv mienv mienh gorngv nzoih daaih. Da'faanh mv buatc mienh nyei liangx-ndeic zoux da'haaix bun ninh zuangx yaac cuotv, cuotv daaih yaac nongx. Taux siou ziangh hoc yaac bun ninh siou duqv camv. Goux jienv ndeic-hlen ndeic-jieqv, ndiangx-jangv hlen ndiangx-jangv ndiev, ndeic-dauh ndeic-mbu'ndongx, ndeic-jieqv, wuov goux jienv hauh hoz nor. Goux jienv hauh hoz nyei jauv, hauh hoz naaic, haux naaic se maaih tengx ndau wuov daaih nyanc mbuo nyei ga'naaiv nyei wuov nyungc ศัตรู orqc. Nyungc ga'naaiv gaengh gueiv, mv gorngv norqc mbopv, mv gorngv nauz, mv gorngv haaix nyungc ga'naaiv, fanh daaih zoux waaic mbuo nyei ga'naaiv zuangx naaic ninh hauh hoz. Heuc ninh mbuo goux jienv naaic hauh hoz, mv duqv daaih nyanc ba'ziouv nyei gaengh zuangx mbuo nyei ga'naaiv. Zanc Zinh hnangv nor, Zanc Zinh ndeic-mienv oix zuqc lorz nyungc hnoi. Mv zeiz gorngv haaix zanc haiz jangx zuqc oix zoux oix zoux, mv zeiz. Jiex daaih, mienh gorngv mongh lungh daaih jiex liz nor, norm dorngx mv baac haiz loz-hnoi daaih nongc taux ih zanc aqv. Mongh lungh daaih jiex liz, mbuo daaih mbuo laangz naaic daaih maiv haaix dauh hiuv, mv lamh naaic haaix dauh nor, mbuo gueic oix zoux, gueic zoux naaic mv baac nongx nyei nor. Loz-hnoi mienh gorngv, mongh lungh daaih jiex liz. Maiv hiuv aqv, ih hnoi naaiv haaix nyungc hnoi youc binc, hnoi nongx hnoi waaic youc binc, yie oix zoux daaih zoux aqv. Hnangv nyungc maaih nongx nyei. Gorngv mbuo hiuv nyei, hiuv duqv hnoi nongx nyei taux haaix zanc, naaiv mbuo huaang daaih hnoi waaic gueic zoux naaic nyungc nor mv duqv zoux. Hnangv nor naaic mienh gorngv, bei leiz baamz leiz, zoux cuoqv ninh mbuo, aeqv, nyungc ninh gengh maiv nongx bun mbuo nyei. Hnangv nor, jiex daaih taux mbuo tim ding zanc nzaangc naaic, dongh mienh gorngv tim mienh kuv wuov orqc. Mbuo yungz duqv siang-guaax yaac zuqc tim mienh kuv. Mbuo nongc auv lorz laangh oix zuqc tim mienh kuv. Mbuo loz-hnoi ninh mbuo mv maaih dorn, ninh mbuo maaih dauh sieqv fai i dauh sieqv, ninh mbuo mingh lorz laangh, lorz laangh naaic se mingh lorz ninh mbuo nyei ลูกเขย, ลูกเขย daaih caux พ่อตาแม่ยาย yiem, uix domh mienh nyungc naaic ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv camv nyei wuov, maaih dorn camv wuov, ninh mbuo maaiz dangx daaih benx ninh mbuo fu'jueiv, tim dorn nyei mienh kuv naaic zuqc jiex. Jiex mingh se daaih tim mbuo yungz duqv siang-guaax, tim nyaam mbuangz nyei mienh kuv deix camv. Maaih mienh gorngv naaic taux ong, hnyangx-daauh mv leic naaic tim duqv mienh kuv, tim mv duqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie ganh hnamv daaih, da'faanh hnoi-nyieqc nongx hnangv, tim duqv nyei. Hnangv mbuo gorngv hnyangx-daauh mv benx, mv benx tim mienh kuv naaic, dangh mbuo yungz fu'jueiv naaic, mbuo mv zeiz ginv jienv hnyangx-daauh yungz nyei. Yungz zuqc hnyangx-daauh mv benx, mbuo oix zuqc mv nongc aqv naaic. Hnangv nor, hnyangx-daauh mv benx yaac mv benx nyungc. Mbuo ginv hnoi nyieqc nongx. Maaih naaiv mbuo zong-zei jauv, mbuo ประเพณี, zong-zei jauv nor, oix zuqc nongc jienv jiex, nongc mbuo hnyangx-leic se dongh naaiv guaax dang nyei jauv. Mbuo nyei sing-zong nzipc zouv, guaax dang, jangx gorngv mbuoqc paqv wuov nyungc wuov. Nyungc naaic ninh mv zeiz beqv ni naaic. Mbuo manc-manc mbenc, manc-manc caangh laangh, zuov jienv mingh, lorz jienv zinh nyaanh mingh, zuov taux mbuo maaih mbuo nyei hnyangx-daauh nongx, yaac maaih zinh nyaanh mbuo cingx daaih zoux. Norm hnyangx-daauh nor oix zuqc nongc jienv jiex. Maaih naaiv zoux biauv zipv mbuangz zoux cing-jaa mv buov naaiv yie daaih gorngv maiv zuqc nongc hnyangx-leic, oix zuqc nongc hnoi nyieqc nongx zien jiex. Hnangv nor, mbuo tim ding zanc nzaangc naaic, tim mienh kuv naaic, mbuo zuqc mangc gaax, maaih mbuo nyei saeng-waangc hnoi. Saeng-waangc hnoi se gorngv mbuo nyei ฤกษ์ยาม nongc wuov nyungc wuov orqc, mbuo nyei วันดี wuov nyungc wuov. Mbuo mienh naaiv fu'jueiv ih zanc maaih yiemc daaih mv gaengh hiuv, maiv mienh gengh mbuox duqv zien, mbuox duqv muonc. Mbuo naaiv 12 norm ตระกูล, 12 fingx mienh naaiv, yietc fingx nongc norm hnoi nongx, yietc fingx nongc norm hnoi nongx. Meih caux yie, yie caux meih mv doix. Maaih i fingx buo fingx juangc norm hnoi nongc, i fingx buo fingx juangc norm hnoi nongc. Nor hnangv nor, mv zeiz gorngv da'faanh hnoi nongx, meih nyei nongx nyei nongx, mv zeiz hnangv nor. Naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv mbuo nyei hungh diex paaiv daaih. Gamh nziex haic, juangc norm hnoi nongc naaic aav dangh aqv, juangc laangz mienh, meih oix zoux cing-jaa, yie oix zoux cing-jaa, juangc norm hnoi. Lorz mienh yaac lorz mv cuotv nongc. Ih jaax lungh ndiev mienh gorngv gamh nziex kuiz bung wuov. Kuiz bung naaic se dongh norm hnoi, dongh wuov nyungc jauv zoux daaih, maaih dauh nongx, maaih dauh mv benx. Gorngv kuiz bung. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv naaic hungh diex paaiv daaih bun nqoi hnoi nongc. Mbuo yaac mv zuqc nzaeng jaax, yaac mv zuqc nzaeng hnoi nongc. Mbuo laangz maaih haaix nyungc yaac meih zoux liuz yie daaih zoux, bun duqv nqoi ziangh hoc, bun duqv nqoi mienh nongc hnangv nor. Nor mbuo oix zuqc lorz mbuo nyei saeng-waangc hnoi, mbuo nyei วันดี naaic. Liuz oix zuqc maaih fing, maaih sokv, mv duqv buangh zuqc naaiv, wuov, mv benx nyei gaa wuov, ciouv-feiv tin deic nzuonx setv, gorngv ndongc forng faam forng lo haaix deix naaic. Deix nor mbuo se simv duqv nzengc, duqv nyei simv nzengc aqv. Maaih fing hlang sokv hlang, maaih mbuo saeng-waangc hnoi, mv duqv mingh buangh zuqc gorngv nyienh nqaeqv. Nyienh nqaeqv naaic mbuo tim mienh kuv naaic, mienv wuov, ninh mbuo maaih mienv nqaeqv jienv tim, mbuo ong-taaix yaac mv haih goux mv taux. Ninh maaih jauv nqaeqv jienv bun nyaanh ninh mbuo yaac mv hiuv, sipv ninh mbuo yaac mv buatc. Tin nqaeqv, deic nqaeqv, sen nqaeqv, suiv nqaeqv naaic, ninh maaih nzoih nzengc orqc. Hnangv nor, mbuo zuqc mangc, duqv maaih mbuo mienh nqaeqv orqc. Nyienh nqaeqv naaic tim mienh kuv mv yaauc. Jiex daaih taux mbuo zoux guangc nyei jauv, zoux nongx nyei jauv, hnangv mbuo zuoqc wuonh, ziouc eix luoqc, orn zouv, ziouc jiem, ziouc nyaanh deix, ziouc nzuonx, ziouc m'joux naaic หมายถึง gorngv mbuo mingh heuc nzuonx. Mingh heuc jiem nyei wuonh mbaeqv, nyaanh nyei wuonh mbaeqv, dungz nyei wuonh mbaeqv, jai wuonh mbaeqv nzuonx naaic. Mbuo mienh nyei sipv mienv waac naaic gorngv ziouc nor oc, mbuo jueiv jangx jienv ziouc. Ziouc naaic mingh lorz, mingh lorz nzuonx. Mbuo zoux guangc nyei jauv, mbuo zuqc lorz naaiv caeqv leih hnoi, lorz naaiv yuonh fungx hnoi zoux guangc. Maaih deix maaih caeqv leih hnoi mv baac mv maaih yuonh fungx hnoi. Caeqv leih hnoi ninh gorngv norm hnoi fungx guaix, fungx mienv, fungx baengc cuotv mingh aengx daaih nqaang nzorqc lorz ziouv nor. Mbuo caeqv leih hnoi naaic, hnangv haih mangc nor mbuo liemh wuov yuonh fungx hnoi mangc gaax. Lauh lauh ninh maaih norm ceix leih hnoi hnangv nor. Se mbuo daaih mv sienx, sienx taux nor daaih orqc, mbuo daaih ei sou longc daaih nduoh doic aqv. Mbuo se daaih ei jienv mingh hnangv nor. Haaix maaih naaiv, mbuo orn zouv bieqc siang-biauv. Orn zouv bieqc siang-biauv naaic, hnoi fih hnangv deix nyei. Bieqc siang-biauv mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnoi-leic, oix zuqc maaih sokv, maaih fing, maaih luangh mienv nzuonx gorngx, maaih jiem-cie nzuonx, mbuo orn zouv. Zoux haaix wuov bieqc biauv nor, jiem-cie norm dorngx, jiem-cie nzuonx norm dorngx se mv nangc haiz mienh gorngv. Orn zouv nor, 100% oc, oix zuqc lorz naaic, maaih luangh mienv nzuonx nyei hnoi, maaih jiem-cie nzuonx nyei hnoi, maaih naaic orn zouv, gorngv wuov mbuo nyei fingx-sokv hlang, saeng-wangc hnoi, orn zouv hnangv nor. Oix zuqc longc jiem-cie nzuonx. Ninh norm baav hnoi, ninh gorngv zoux liuz jiem-cie mv nzuonx, zoux liuz mbuo aengx gauh waaic loz wuov, maaih hnangv nor. Ninh nyei waac-porv-baeqc maaih hnangv nor gorngv. Jiex daaih hnangv mbuo jiez gorn zoux biauv ni, bieqc biauv ni ganh nyungc deix nyei. Jiez gorn zoux biauv, mbuo oix zuqc lorz naaiv norm biauv zoux daaih maaih ba'ziouv yiem, maaih i dauh, buo dauh nongx, yietc dauh nongx zoux ziouv. Mbuo cingx daaih longc. Ninh norm baav hnoi, ninh gorngv zoux biauv daaih benx biauv-huaang. Norm baav hnoi zoux biauv daaih, biauv gu'nyuoz cuotv miev, maiv mienh caaix. Mbuo zuqc lorz naaic, wuov mbuo nyei hnoi nongx, haaix nyungc nongx, oix zuqc maaih mienh benx ba'ziouv nyei hnoi. Norm biauv naaiv zoux daaih maaih mienh benx jauv-korngx nyungc oc. Mbuo Janx-Taiv waac gorngv ba'ziouv naaic se gorngv benx maaih jauv-korngx nyungc. Hnangv nor, jiez gorn zoux biauv ninh oix zuqc hnangv naaic lorz. Haaix maaih taux guaax dang, guaax dang mbuo camv sai horc faatv nyei jauv. Guaax dang naaic, guaax dang naaic mbuo mingh mbuoqc, mbuoqc naaic mv baac mbuo mingh maaih mbuo nyei sai-diex, maaih naaiv biei dauh, biei dauh biaa dauh sai-diex. Mbuo nyei sai-diex naaic dongh Janx waac, Janx-Taiv waac gorngv mbuo nyei อาจารย์ wuov, gauh hlo mbuo, haih njaaux mbuo, gauh guai mbuo nyungc wuov, heuc อาจารย์. Mbuo guaax dang naaic ninh maaih mbuo nyei ong naaic yaac mbuo nyei benx sai-diex, die yaac benx sai-diex, gorx yaac benx sai-diex. Maaih dauh deic-bung mienh muoz doic zorqv daaih, benx yaatv mv benx yaatv yaac mv benx nyungc, zorqv dauh zoux sai-diex. Aengx maaih wuov faam-cing mbuo wuov, ninh mbuo zoux mienv laangc jouv jiex wuov, yiem mbu'ndongx wuov deix buo muoz, maaih dauh hmien siqv wuov. Naaic yiem wuov mienh baaih bung mingh naaic, nitv mienh baaih wuov dauh aqv, mv zeiz oc. Dauh naaic ninh mbuo heuc i bung naaic yietc dauh, maaih dauh heuc Nyutc Hungh, maaih dauh heuc Singx Ziouv. Naaic faam-cing buo muoz yiem mbu'ndongx. Faam-cing buo muoz naaic yiem mv nangc hiuv naaic ninh mbuo laangc mienv naaic. Mbuo haaix jaax ninh mbuo zorqv naaic mienh baaih yiem haaix bung ninh mbuo naaic lingh sic domh gorx daaih yiem nitv mienh baaih bung mbaih mingh nor, maaih mienh yaac buatc mbaih daaih yaac buatc naaic lingh sic yiem mbu'ndongx yiem mv nangc hiuv norm dorngx. Gorngv mbuo daam ninh nyei hnyangx-daauh, daam ninh nyei อายุ nyei jauv, ninh mbuo nyei doz-leiz jauv nor, lingh sic dauh aqv zoux domh gorx, lingh buv dauh aqv, dongh mbu'ndongx dauh aqv zoux mbu'ndongx dauh dorn, huaav wuov hmien siqv wuov dauh aqv, heuc doh daqv. Doh daqv ong naaic ninh hmien siqv dauh naaic, dauh youc laai. Mbuo dorh deix daaih zoux mbuo nyei sai-diex. Haaix nyungc naaic hnangv mbuo gorngv Mbuo zoux dorngc maaih mbuo sai-diex tengx mbuo gei kaaix, tengx mbuo bunh jaiv. Mbuo zoux mv zuqc, maaih mbuo sai-diex tengx mbuo zoux zuqc mingh, zoux nongx mingh wuov nyungc wuov, mbuo sai-diex hnangv naaic. Mbuo nyei ong, mbuo gorngv ong sai, die heuc diex sai, mbuo nyei gorx heuc koiv-njaaux sai, maaih dauh mbatc zongx sai. Mbatc zongx sai naaic, haaix fingx yaac duqv nyei, da'faanh laangz zong mienh haaix dauh lorz duqv haaix dauh zoux yaac duqv nyei. Mbatc zongx sai liuz, zengh mengh faam-cing faam-buv naaic, doh daqv lingh hungh naaic, deix naaic dorh deix buo muoz daaih zoux mbuo nyei wuov henv jiex deix aqv. Hnangv nor, mbuo guaax dang, mbuo guaax dang naaic se oix zuqc lorz naaiv sai-gorx yietv. Taux mbuo nyei hnyangx-daauh jiez gorn buonc mienh gorngv ninh mbuo nyei hnyangx-daauh leiz aqv, haaix nyungc nongx nor, mbuo zuqc jaax-nziouv lorz aqv. Jaax-nziouv lorz, ninh gorngv sai-gorx yietv naaic, dongh mbuoqc m'baan nyei fu'jueiv naaic, biaa dauh nongx, 10 dauh nongx. Yie mbuo loz-hnoi naaic haiz ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo mv mbuoqc sung nor, mbuoqc daan nor, biaa dauh fai yaac buo dauh fai siec dauh, juqv dauh fai biei dauh naaic, loz-hnoi haiz ninh mbuo se ninh mbuo mv zoux nor, loz-hnoi mienh haiz naaic gorngv mv hiuv aqv. Yaac mv haiz ninh mbuo gorngv cuotv daaih benx wuov biei dauh fai juqv dauh haaix naaic, zoux liuz yaac hnangv nor, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv duqv cuotv. Hnangv nor, liuz aeqv, mbuo zuqc lorz naaic dongh zoux hlo wuov dauh, zoux gorn wuov dauh nyei hlaax, hlaax leiz. Mv norm hlaax ninh gorngv guaax dang daaih ninh maaih baeng, maaih ninh nyei da'haanx, maaih baeng-dauh. Oix zuqc maaih baeng-dauh, camv deix zoqc deix mv benx hnyouv. Oix zuqc longc sai-gorx yietv nyei, maaih baeng-dauh nyei hlaax. Norm baav hlaax naaic ninh gorngv sai-gorx yietv nyei hnyangx-daauh, hlaax soux. Ninh gorngv guaax liuz, ninh maiv wangc maiv heng, maiv heng, mv yaauc. Mv yaauc naaic yietc zungv mv yaauc mi'aqv hnangv nor. Ninh mbuo lorz naaic zoux hlo wuov dauh, zoux gorn wuov dauh, haaix dauh gauh gox wuov dauh, lorz ninh nyei hlaax leiz. Gengh lorz mv duqv nor, da'faanh guanh sai-gorx, maaih dauh nyei leiz mv baac dorh dauh zoux gorn yaac duqv nyei nor. Guaax dang nyei jauv hnangv nor, lorz hnoi hnangv nor lorz. Maaih naaiv fungx forng, fungx forng nyei jauv, fu'jueiv mbuo mv hiuv oc. Mienh gorngv fungx forng, fungx forng naaic zoux haaix nyungc? Mbuo dorh janx-daic cuotv naaic, ninh gorngv fungx forng. Dauh janx-daic naaic ninh heuc forng-mienv, forng, forng naaic dongh dauh mienv nyei mbuox. Fungx forng cuotv, dorh janx-daic cuotv. Zuqc simv naaiv ndongh forng hnoi, simv naaiv faam-forng hnoi, simv naaiv hungh saa hnoi, simv cuotv deix, jiex mingh wuov deix cou nyei, cou duqv nyei, cou louz mi'aqv, mv ndongc haaix muonc aqv. Jiex daaih gorngv taux hnangv mbuo nyei biauv gu'nguaaic ga'naaiv gomv waaic fai ga'ndiev weih nyei ga'naaiv waaic fai mv waaic, mv baac mbuo aengx oix capv jangv nyei, aengx oix zoux, aengx zoux nongx faaux, aengx zoux jangv faaux fai wuov, nyungc naaic ninh mbuo gorngv oix zuqc lorz ziqc zuoqv oc. Lorz ziqc zuoqv hlang. Ziqc zuoqv hlang naaic mbuo zoux ga'ndiev naaic mv baamz haaix nyungc aqv. Zoux liuz daaih nongx aqv. Oix zuqc lorz ziqc zuoqv hnoi. Jiex daaih taux mbuo dorng jaa nyei hnoi, mbenc hnaangx oc. Mbuo gorngv dorng jaa naaic se gorngv mbuo mbenc hnaangx แต่งงาน wuov, dorng jaa nyei jauv, mbuo zuqc lorz maaih fing, maaih sokv, maaih mbuo nyei saeng-wangc hnoi, oix zuqc simv naaiv horh siangx gong. Horh siangx gong naaic loz-hnoi ong mv baac mv hiuv. Haiz ninh zinh baan mienh gorngv horh siangx gong, mbenc hnaangx tim ding zoux daaih fu'jueiv jaaix nor. Ih zanc mbuo mangc, mv daan fu'jueiv jaaix, horh siangx gong naaic, mbuo แต่งงาน longc zuqc horh siangx gong naaic, mbuo มหาเศรษฐี mv baac haih jomc nyei, haih kouv nyei nor. Dauh mienv haih nyanc nzengc mbuo nyei nyaanh nyei, jienv nyei, oix zuqc simv nyei. Nongc hnyangx-daauh caux hlaax soux lorz norm horqc siangx gong hnangv nor. Maaih camv nyungc nyei, ndaaic mbuo nyei bieqc biauv caux naaic zoux cing-jaa mbenc hnaangx nyei hnoi nor, weih lorz gauh muonc deix aqv. Maaih mbuo jaax jouh, oix simv mienv jaax jouh, mv gorngv jaax domh jouh, jouh dorn, haaix nyungc jouh. Jouh naaic maaih camv nyungc nyei, mbuo simv mienv jaax jouh naaic camv nyungc jouh nyei. Ong zungv zuotc mv duqv gorngv. Dorh zinh nziouv hmuangx, mbuo louc jaax maac naaic, liuz gorngv wuonh henx, wuonh henx jouh. Wuonh henx jouh naaic ninh se maiv nangc zeiz gorngv jaax daaih borqv mbuo nyei maengc, mv nangc zeiz. Wuonh henx jouh naaic, ninh nyei jauv naaic ninh gorngv, mbuo maaih henh douc, mbuo maaih korqv oc. Janx-Taiv waac gorngv henh douc naaic ninh gorngv korqv, maaih korqv laaiv. Ih hnyangx mbuo maaih korqv laaiv, maaih henh douc yiem mbuo nyei sin, lorz nyanc yaac mv duqv. Aav dangh ih hnoi mv nongx, njang hnoi mv nongx, kungx butv baengc hnangv. Nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh. Ninh mbuo jaax naaic wuonh henx jouh, tengx mbuo ndaam baengc. Yiem ninh mbuo heuc nzoih jaax nzoih taux ziangh hoc, ninh heuc se-diex baav nzoih jouh, mv bun haaix dauh nyei, diqc dauh nyei wuonh mbaeqv, haaix dauh la'guaih jiex, bun dauh dorh dauh baengc mienh nyei wuonh mbaeqv yaac mv bun gorngv mingh haih dorngc haaix ndau. Dorh ninh yiem jouh dueiv nzuonx jouh gorn. Haaix bung yiem mbuo nyei biauv naaic gorngv jouh gorn. Yiem jouh dueiv nzuonx jouh gorn. Ninh mbuo sai mienh ken jienv jiex taux naaic jouh gorn naaic, ninh mbuo zorqv naaic mbuo nyei henh douc, mbuo nyei korqv, cietv zei betv naanc naaic, yiem naaic juiz njiec naaic, deix jouh mienv tengx mbuo dorh mingh fungx guangc, fungx guangc mingh mv bun mbuo maaih haaix nyungc aqv, ziux wuonh, an jienv wuov zeuv ndie wuov, ninh mbuo nyetv jienv wuonh naaic, wuov hlorpv jienv wuov nyei hmeiv morqv, hmeiv morqv m'deix laangh hmeiv naaic, dorh daaih benx vitamin, benx wuov yungz mbuo nyei maengc nyei ndie. Hnangv janx gorngv ninh mbuo nyei, ninh wuov zaangc horngh nyei ndie, daaih mbuo nyanc liuz nor mbuo henv nyungc wuov, wuonh naaiv dorh nzuonx daaih gan jienv mbuo sin. Mingh haaix maaih wuonh goux jienv mbuo, mv maaih baengc aqv, longx aqv. Wuonh henx jouh naaiv ninh ความหมาย ninh eix leiz hnangv nor. Liuz maaih mienh lorz jouh daaih lorz fu'jueiv, dorng jaa daaih fu'jueiv jaaix. Ninh mbuo jaax gorngv jouh biangh. Maaih mienh gorngv lorz zinh nyaanh jauv mv wangc. Ninh mbuo jaax daaih mingh lorz jiem lorz nyaanh lorz fuqv lorz loqc. Deix jouh biangh ninh mbuo heuc domh jouh. Deix naaic hnangv nor. Naaiv ong daaih hiuv duqv nyungc baav gorngv deix bun mbuo hiuv duqv deix hnangv lorqc. Ong mv baac mv zeiz gorngv haaix nyungc hiuv hnangv nor. Jaax jouh oix zuqc nongc saeng-wangc hnoi. Oix zuqc nongc naaiv jouh gitv nongc jienv jiex. Jouh gitv hnoi, jouh gitv hnoi naaic, hnoi naaic se หมายถึง se gorngv beiv taux gorngv m'norm hnoi naaic jouh mienv yiem ninh biauv, yiem naaic ndoqv aqv. Mbuo cingx daaih mingh jaax jouh ninh mbuo tengx duqv mbuo. Zuqc liuz jouh gitv naaic ninh mbuo se gorngv daaih beiv taux jouh gitv naaic se หมายถึง beiv taux gorngv jouh mienv yiem nyei mv mingh haaix wuov nyungc wuov. Hnangv nor, lorz jouh gitv caux saeng-wangc hnoi. Gorngv ninh haiz meih buangh duqv zuqc maaih jouh gitv, maaih fing nor, nongx jiex oc. Mbuo jaax jouh naaic oix zuqc ziux wuonh zaux fing nyei. Jiex daaih beiv taux mbuo haiz oix mingh lorz dungz daaih yungz. Mv gorngv yungz daaih goux mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, goux, yungz daaih zoux lai, wuov yungz daaih gorngv maaiz maaic zoux saeng-eix oc. Mbuo oix zuqc mingh zorqv dungz daaih yungz naaic, mbuo oix zuqc maaih hnoi nyei. Ninh maaih hnoi zorqv daaih, mbuo uix nongx nyei mv baac dungz maiv junc. Maaih hnoi zorqv daaih dungx junc, wuov, maaih dungx junc hnoi, dungx jaic hnoi, oix zuqc lorz norm hnoi. Taux mbuo zoux dungz njoh ni, mbuo gornc oix zorqv dungz, oix lorz dungz naaic, mbuo oix zuqc zoux dungz njoh ndaangc. Zoux dungz njoh naaic, mbuo oix zuqc lorz naaiv, duqv buangh zuqc tin wuon deic wuon, tin zaqc deic zaqc orqc nyei hnoi. Maaih lungh wuon ndau wuon, wuon naaic se benx baengc orqc, dungz ninh benx lokv nyungc wuov. Hnangv nor, haih maaih wuonh baengc nyei hnoi, haih maaih naaiv janx-zaqc nyei hnoi naaic, mbuo mv dungx zoux, zoux dungz njoh. Zoux daaih janx-zaqc haih nimc mbuo nyei, nyungc ga'naaiv mienv haih daaih nyanc mbuo nyei, zoux mbuo nyei dungz daic. Oix zuqc lorz nyungc hnoi. Jiex daaih aengx gorngv taux fu'jueiv cunx m'normh mbuo loz-hnoi yungz duqv sieqv daaih, buangv hlaax jiex mingh deix naaic, zorqv la'kauv mbienx, la'kauv mbienx japv daaih gapv jienv naaic m'normh. Yaac hnoi nanv deix, yaac hnoi nanv deix, nanv nanv ninh tong mingh yaac mv cuotv nziaamv. Aeqv, manc-manc tong daaih fu'jueiv yaac mv mun. Ih jaax lungh ndiev ninh mbuo mv nongc aqv. Ninh mbuo daaih zorqv ndie nzaatv jienv ziouc nongc sim baqv tong huaav mingh, nyatv jienv cuotv aax nziaamv yangh. Ninh hnangv nor. Liuz aqv, zinh ndaangc nor m'sieqv dorn hnangv, cunx m'normh. Ih zanc nor yie mangc daaih, ih zanc nyei lungh ndiev naaiv fu'jueiv hoz baan naaiv, m'jangc maaih buo gouv biei gouv, maaih yietc gouv m'jangc dorn yaac cunx m'normh mi'aqv. M'sieqv dorn maaih dauh baav mv cunx yaac maaih nyei. Cunx m'normh nyei hnoi ninh maaih nyei, mv baac mbuo aqc duqv ginv haic. Ninh maaih gorngv norm hnoi cunx daaih haih huv, haih gunv longx, ninh maaih nyei. Naaiv yie yaac mv ginv daaih mbuox mbuo. Naaiv ninh mbuo domh zuangx waac gorngv, haaix norm hlaax nor 15, hlaax ndaamv naaic hnoi naaic, 15 hnoi, cunx daaih nongx nor. Mbuo mienh muoz-doic hoz baan nyei mienh mbuo jangx jienv oc, 15. Haaix nyungc 15, haaix nyungc gaengh jaav youh binc aqv. Nongc duqv nyei nor. Maaih jaax coux, jaax coux maaih hnoi nyei. Jaax coux maaih hnoi nyei. Ninh oix zuqc longc naaiv koi hnoi, zuqc longc naaiv ninh mbuo nyei fing nor, mv haih gorngv, oix zuqc longc sokv. Dongh wuov ginx zouh mienh baengh dinc ziepv ziangh siou koi baix wuov norm wuov nyungc wuov, oix zuqc longc koi hnoi. Mv hiuv duqv norm hnoi naaic koi hnoi zoux daaih, koi duqv maac fai haaix nyungc mv hiuv aqv. Coux gauh dongz maac yaac mv bei mv hiuv. Jaax coux maaih hnoi jienv nyei. Mbuo zoux biauv koi gaengh yaac zuqc haaix juangc mienh koi mingh haaix bung. M'deix naaic ong hiuv, hiuv duqv oix zuqc longc nyei, mv baac ong maiv hiuv duqv zien, gamh nziex mv gorngv. Aeqv, mbuo haaix dauh zoux biauv gorngv oix naaic nor, naaic wuov ninh mbuo hiuv nyei mienh, maaih mienh haih mbuox nyei. Aeqv, ong nor hiuv mv nangc zien nor, gamh nziex mv mbuox. Naaic ninh se yiem mbuo yietc juang yietc juang, yietc hnyangx hnyangx mienh koi naaic mbuo nyei gaengh naaic, domh gaengh naaic. Gorngv domh gaengh naaic se mbuo mienh gox mienh haaix dauh hiuv orqc, domh gaengh naaic, dongh mbuo nyei Naa Mbaan wuov bung wuov, domh gaengh. I bung naaic ninh heuc ngorc gaengh. Domh gaengh dauh naaic mbuo siang-mbuangz mbuo nyei sieqv cuotv mingh dorng jaa yaac yangh naaic cuotv. Mbuo nyei dorn lorz mbuangz yaac yangh naaic bieqc. Mbuo cuotv seix yangh naaic bieqc, daic yaac yangh naaic cuotv. Heuc domh gaengh. Ninh mbuo dauh gaengh ninh mbuo zuqc huinx mingh haaix bung. Zong nzoz, loz-hnoi yaac maaih zong nzoz, nzoz nyei gaengh, nzoz kuotv, buov zaangh wuov, koi haaix bung, zoux daaih mv nangc maaih baengc. Ninh mbuo maaih sou nyouz mbuox nyei, mv baac ong mv hiuv deix jauv naaic, hiuv duqv gorngv oix zuqc gec hnangv, mv hiuv duqv haaix nor longc. Jiex daaih gorngv mbuo, mv deix naaiv orn zouv naaic jangx gorngv mi'aqv orqc. Orn zouv naaic se oix zuqc longc mbuo nyei saeng-wangc hnoi, maaih luangh zienh zoix weic, maaih jiem cie nzuonx, Zoux taux mbuo zoux wuonh nyei jauv, siou wuonh zuoqc mbaeqv, siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei jauv mbuo oix zuqc lorz naaiv, domh mienh mbuo zuqc lorz naaiv dangx nqaeqv hnoi, fu'jueiv you biangh mienv biangh hun aeqv, mbuo zuqc lorz biangh gitv hnoi. Mbuo zoux wuonh hnangv nor, domh mienh naaiv lorz dangx nqaeqv, fu'jueiv lorz biangh gitv hnoi. Maaih naaiv fungx guangc nyei jauv, maaih naaiv jaiv setv, jaiv heiv, fungx henx, fungx guaix, camv nyungc nyei gorngv mingh aqv. Ninh mbuo horh win caeqv wangv nyungc horngh buonv naaic, deix oix zuqc lorz hnoi-waaic fungx guangc hnangv nor. Mbenc mienv, mouz nyungc mienv, mbuo oix zuqc da'yietv daaih maaih norm hungh louh, da'nyeic oix zuqc maaih wuom-yienv hnangv nor. Jiex mingh se daaih taux jai, taux gorngv wuov biaa norm zaanv, mbuo sipv ong-taaix. Sipv ong-taaix naaic, yie mbuo mv laangz mienh naaic, gorngv yie mbuo qaqv borqv yie mbuo mv laangz mienh orqc. Yie mbuo mv laangz mienh naaic, loz-hnoi naaic zinh baan mienh ga'sie naaic mbuo mv cingv sai-diex, mv maaih sic jien. Mbuo ndaauh ong-taaix naaic cingv ninh mbuo nzuonx daaih, heuc ninh mbuo nzuonx daaih nyanc dungz yaac nongx, nyanc jai yaac nongx, heuc ninh mbuo goux mbuo, ดูแล goux jienv mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei horpc jaa, mienh kuv mienh ding aqv, duqv bun maaih haaix nyungc, fai youc maaih baengc daaih, mbuo gamh nziex haih baengc haih kouv. Mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv nor, ndaauh naaic se maaih tengx mingh, mingh lorz taux ninh mbuo daaih tengx mbuo wuov nyungc wuov joux waac. Ndaauh naaic, nzunc hnoi mbuo zoux daaih mbungh zinh mbungh hoz, mbuo ganh oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mv baac mbuo oix zuqc ndaauh mbuo ong-taaix ndaangc. Gamh nziex ninh mv zeiz wuov zorc ndie nyei baengc orqc, maaih mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv qiemx nyanc qiemx hopv nor nzuonx daaih lorz nyanc lorz hopv, zoux bun mienh gorngv sin jorm maaih deix baav gorngv wuov fiuv-baengc. Loz-hnoi mbuo daaih sienx hnangv wuov daaih, mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv, heuc ninh mbuo nzuonx daaih, haaix dauh haaix dauh mienh gorngv maaih baengc, gorngv mbuo ong-taaix mbuo loz-hnoi yiem haaix ndau daaih, dauh dauh bun deix zinh zeiv ninh mbuo. Haaix dauh gorngv maiv nyanc maiv hopv maiv nyaanh longc, mbuo se bun ninh mbuo longc bun jienv taux mbuo nyei domh mienh diex maac dongh wuov daic mingh wuov. Haaix dauh haaix dauh mv longc, heuc ninh mbuo goux jienv, ninh mbuo bun mingh lorz ndie-sai lorz jien-mor, yaac bun ninh mingh yaac taux dorngx nzuonx yaac taux biauv, bun ndie-sai zaah baengc dimv baengc yaac lorz duqv buatc baengc nor, mbuo jai-ziouv mbuox ninh mbuo ndaangc mingh hnangv nor, zoux norm กำลังใจ, zoux norm mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Hnangv nor mbuo zaangc mienv nyei jauv se hnangv nor. Mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv naaic, maiv sai-diex, maiv sic jien nor, yie mbuo mv laangz mienh naaiv longc sic jien nor, dongh wuov hnangv loz-hnoi mbuo caangv wuonh mbouv guaax, zaang toi, mbuoqc toi naaic, m'deix jauv naaic zoux liuz mv liuz. Ih zanc mbuo sipv nyei ziangh hoc, sipv liuz mbuox ninh mbuo goux m'dauh mienh, goux taux nongx, taux dih hnoi, taux wuov สิ้นปี, taux dong wuov hnyangx-jomc wuov, mbuo daaih mborqv daaih naaiv fei gueix dungz daaih ziec mienv. Hnangv nyungc naaic maaih wuov ziec mienv mienh, caangv wuonh mienh daaih nyungc naaiv mbuo oix zuqc zorng aqv. Daaih nyei mienh maaih sic jien naaiv, mbuo yiem zueiz njiec nyei maiv sic jien naaic, mv maaih gorn, mv maaih baengc, mv maaih ziouv. Hnangv nor, weic mbuo mangc faix ninh mbuo mi'aqv. Dongh hnangv nor, yie mbuo zorng sic jien nyei, daaih taux hnyangx-dungz ziec mienv naaic, zorng jienv sic jien. Gorngv ih zanc naaiv guaix ndorm zinh nziouv hmuangx nor, yie mbuo mv bung, yie mbuo mv zorng. Diuh bung mienh naaiv nzengc zorng nyei camv. Siangx ndaauh ong-taaix naaic mv baac an jienv sic jien nyei. Ndaauh ong-taaix naaic se maaih tengx mbuo heuc mbuo nyei, da'faanh mbuo nyei yiem loz-hnoi, yiem mbuo nyei Janx-Kaeqv deic-bung, มณฑล Guangdong, Guangxi, Yunnan, yiem naaic mbuo jiez gorn sieqv mienv daaih. Naaic mbuo heuc nzengc aqv orqc. M'deix mienv naaic mbuo heuc nzengc nzuonx daaih. Yietc dauh mv maaih qaqv, maaih yietc dauh maaih qaqv. Yietc dauh mv henv, maaih yietc dauh henv. Mbuo beiv taux hnangv nor, heuc ninh mbuo nzuonx daaih maaih haaix nyungc tengx jienv. Maaih orv yaac lomh nzoih nyanc, maaih diuv lomh nzoih hopv, maaih baengc se lomh nzoih goux. Gorngv maaih haaix nyungc se oix zuqc lomh nzoih tengx jienv, zorc nzueic zorc nongx bun mbuo nyei dorn-jueiv naamh nyouz fun-faqv. Ndaauh ong-taaix hnangv naaic, hnangv beiv mbuo siangx, ninh gorngv siangx, siangx jaa-fin lengh nyungc wuov. Siangx naaic maaih tengx gorngv mbuo heuc mbuo nyei die fai mbuo nyei maa wuov daic mingh fai wuov, mbuo nyei ong fai mbuo nyei gux daic mingh wuov, mbuo heuc ninh nzuonx daaih, mbuo maaih jauv orqc, hnamv mv tong. Maaih oix mingh zoux haaix nyungc fai, gorngv haaix dauh mv nangc nongx fai mbeix mbeix mv benx mbeix buatc ninh mbuo, mbuo dongh daic mingh mbuo nyei die maa naaic, nziex ninh wuov ndaangc ninh, wuov lauh, mv maaih mienh mbenc lai-hnaangx bun nyanc, ninh mbuo nzuonx daaih, mbuo bun mbuo mbeix buatc, nyungc mbuo heuc siangx, nyungc naaiv nangv nyei orqc. Sipv duqv taux, camv duqv taux i buo dauh mienv hnangv. Deix yietc dauh mienh naaiv nongc i dauh auv naaiv benx buo dauh mienv, deix i hmuangv zeiz nduqc dauh. Hnangv nor, nyungc naaic gorngv heuc siangx mienv naaic. Siangx m'joux aac, maaih tengx gorngv beiv taux gorngv mbuo mingh heuc mbuo domh mienh nzuonx daaih nyanc hnaangx, mbuo mbenc daaih bun ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Siangx mienv naaiv dongh m'joux aac. Nor mbuo m'daaih zuqc, mbuo heuc ninh tengx mbuo naaic, mbuo ndau mienh naaiv, mbuo beiv yangh mienh naaiv, yiem beiv yangh dongh. Mbuo ih hnoi oix liepc caa zoux norm biauv fai oix zoux aax haaix nyungc, mbuo ganh ba'ziouv zoux mv duqv, zoux mv dongz aqv. Tov laangz zaangc mienh, deic-bung mienh daaih tengx mbuo. O, mbuo tov mbuo mienh camv, guangc ziangh hoc guangc gong daaih tengx yie liepc nyei biauv-caa oc, dauh baav yaac zoux mv dongz nor. Fai yie oix zuqc ih hnoi oix zuqc qiemx longc mienh daaih zoux haaix nyungc gong gatv zeiv, zoux haaix nyungc lo haaix, mbuo zuqc lorz laangz zaangc mienh tengx mbuo. Lorz laangz zaangc mienh daaih tengx mbuo naaic, mbuo daaih oix zuqc hitv deix zoux ziangx, mbuo daaih oix zuqc maaih donx lai-hnaangx oc bun mienh nyanc. Mbuo daaih gorngv tov naaic, mienh mv nongc nyaanh naaic, tov mienh tengx. Tov mienh tengx liuz mbuo, mbuo hitv deix mbuo zuqc mbenc donx hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Mbenc duqv hnangv haaix yaac nongx nyei. Se daaih sueih mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv zoux duqv mbenc duqv ndongc haaix, se daaih mienh yaac mv guaix mbuo nyei lorqc. Mienv naaic meih heuc ninh mbuo daaih tengx meih naaic, meih daaih zuqc maaih deix diuv, maaih deix baav, dongh wuov lai leiz-fingx bun ninh mbuo, daaih dongh mbuo yangh mienh naaiv. Mbuo heuc mienv tengx mbuo zuqc heuc naaic, maiv hiuv duqv gengh maaih mienv moc mienv. Hnangv beiv taux maaih mienv naaic, daaih dongh mbuo yangh mienh nor eix leiz. 10 nzunc naaiv zuqc heuc, 100 nzunc zuqc heuc naaic, mbuo mienh naaiv mbuo zoux mv duqv ni, mbuo mv maaih dauh zoux duqv ni. M'buonc mienh ziangh hnyangx heuc mbuo zuqc tengx ninh hnangv. Mbiauh miev hnyapv mv hingh yaac gorngv heuc zuangx mienh daaih tengx hnyapv. Gatv mbiauh zoux mv hingh yaac gorngv heuc mbuo daaih tengx japv mbiauh gatv mbiauh. Zuqc tengx hnangv, wuom yaac mv bun, diuv yaac mv bun, jai, o, nyungc horngh mv bun nyanc naaic, maiv maaih dauh zoux duqv norm dorngx naaic. Mbuo mbenc daaih zoux liuz, mbuo se gorngv maaih norm hnyouv hnamv gorngv, mienv heuc ninh zoux qaqv, naaic mbuo bun deix ga'naaiv ninh nyanc. Yaac mv zeiz bun haaix ndau hieh mienv ni, mbuo die maa ong gux, ninh mbuo yaac mv dorh mbuo nyei mingh, zoux liuz daaih mbuo ganh nyanc, mv maaih nquaqv aax haaix ndau. Mbuo yangh mienh daaih dongh nor, zuangx mienh ndutc ndutc nyei 10 baav dauh 20 dauh daaih mbuonx daaih mbenc donx hnaangx bun ninh mbuo nyanc liuz, gauh horpc wuov mbuo yietc dauh yietc dauh nyei cingv, wuov nyungc gauh camv, hnangv naaic naaiv gauh zoqc. Zoux liuz yaac maaih namv jai maaih en-zingh, hnangv nor meih tengx yie tengx meih. Norm dorngx naaic se mbenc diuv, oix zuqc longc jai, Sipv mienv naaic se dongh norm dorngx zoux bun mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Zoux daaih gorngv wuov mbuo maaih naaiv baengh zoux. Mbuo sipv mienv naaic se maaih zoux hlo zoux faix oc. Zoux hlo naaic ninh mbuo gorngv dorng lungh zoux nor. Zoux faix se gorngv cingv mbuo ong-taaix caux ninh mbuo nyei sai-diex zoux. Gorngv wuov zuoqc wuonh naaiv jaiv heiv fungx henx deix naaic se daaih oix zuqc cingv sai-diex, oix zuqc maaih siqv jien, maaih norm hungh louh, maaih norm wuom-yienv, maaih biaa norm zaanv, maaih norm jai, maaih norm hungh louh, maaih norm siqv jien aqv. Maaih norm siqv jien naaic, siqv jien naaic se benx hnangv naaiv bung, deic-bung naaiv Janx-Taiv waac gorngv ขันตัง wuov nyungc wuov. Norm naaic ninh nyei gorn-baengx nyei yiem naaic daaih orqc. Mbuo heuc ninh mbuo daaih naaic mbuo zuqc maaih dien wuov bun mienv nyei longc qaqv nyei dorngx naaic siqv jien. Siqv jien naaic zoux wuonh yaac zuqc longc, fungx henx, jaiv heiv, jaiv setv, da'faanh cingv sai-diex, gorngv wuov paan baamz, fiqv lungh ndau zoux nyungc deix maaih nzengc aqv orqc. Zuqc maaih norm siqv jien. Maaih siqv jien, siqv jien naaic gu'nyuoz mbuo loz-hnoi mbuo zuqc an nyaanh. An nyaanh naaic benx เงินแท้ เงินแท่ง เงินแท้ nyungc wuov, เงินก้อน nyungc wuov orqc. Benx nyaanh naaic mbuo dapv jienv dienx. Nyungc baav mienv zoux liuz oix zuqc bun wuov siqv mienv mienh dorh jienv nzuonx. Nyungc baav mienv zoux liuz mv zuqc bun. Ih zanc mbuo mienh lorz nyaanh aqc mi'aqv. Nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo sipv mienv hlo, ninh mbuo mbuoqc liuz mienv, mbuoqc mienv yiem naaiv mingh juangc naaiv yaangh mienh longc aqv. Mbuo yaangh mienh longc duqv nyei nyaanh aeqv, bun mienv yaac longc duqv nor. Cingx daaih ih zanc aeqv, yie mbuo deic-bung ninh mbuo naaic siqv jien naaic ninh mbuo dapv naaic nyaanh mbaatv. Dapv naaiv nyaanh mbaatv hnangv. Wuov 5 mbaatv nyungc ninh mbuo yaac mv longc, 10 mbaatv nyungc ninh mbuo mv longc. Wuov 50 dongh nyungc mv longc orqc. 50 dongh yaac benx dongh. 5 mbaatv nyungc yaac maaih wuov bin wuov buonc maaih yangh, ninh mbuo gorngv maaih dongh. 10 mbaatv nyungc maaih dongh. Se gorngv mbuo mv zeiz gorngv sai-diex mv oix nor, mbuo mienh hnamv daaih ninh mbuo longc wuov 10 mbaatv nyungc aqv lorqc. Mbuo mv longc. An wuov 1 mbaatv 1 mbaatv wuov baeqc nyei nyungc wuov, naaic mv maaih dongh nor. Mbuo zoux, yie mbuo naaiv yie mbuo youc cou nyei orqc. Naaiv zuoqc wuonh lo haaix ndorm muonz zoux mv buov mienh dorn naaic ninh mbuo daaih an naaiv 50 mbaatv, 18 mbaatv camv jiex, 18 mbaatv hnangv nor hnangv. Yie haiz maaih bung baav mienh ninh mbuo aapv siqv jien naaic dapv deix gu'nyuoz deix nyaanh an taux 20 30 nyei nyaanh mbaatv hnangv nor. Yie mv baac mv hiuv duqv gorngv an camv yaac gauh longx fai an zuqc gauh longx fai nor yie mv baac mv hiuv. Norm dorngx zuoqc wuonh, jaiv heiv jaiv setv, fungx henx deix, fungx guaix deix naaic, oix zuqc maaih norm siqv jien, maaih norm jai, oix zuqc lorz norm gimx, lorz diuh gimx an jienv, lorz aax hmeiv an jienv, dangh ninh mbuo cai baeng hmeiv hnangv nor. Zuqc benx mbuo naaic ga'naaiv. Maaih taux fiqv sai-diex lu haaix naaic daaih dongh deix jauv aqv. Maaih naaiv paan baamz. Paan baamz mv zorc nor ninh aengx ganh nyungc deix mi'aqv. Paan baamz mv zorc naaiv, ninh oix zuqc mingh gaeqv naaic mba'ndaauh. Gaeqv dorv mba'ndaauh caux diuh ndiangx-dorn naaiv fai caux diuh hlauv, hlauv faix nyei maaih normh wuov, lorz buo nyungc haaix nyungc binc lorqc, longc buo nyungc ga'naaiv. Gorngv paan baamz bin naaic, paan baamz faan naaic, longc buo nyungc ndiangx daaih nyatv jienv. Ninh mbuo paan baamz naaic, paan baamz naaic mbuo fu'jueiv mv hiuv. Paan baamz joux waac naaic ninh gorngv tengx mbuo hnangv jangx gorngv wuov mbuo zoux biauv, zoux ziangx daaih lauh, mbuo yiem lauh aengx mingh zoux naaiv zoux wuov, mbuo mv mangc hnoi zoux naaic, Zoux liuz nor, haaix dauh nyei mbuo biauv nyei mienh nyei, mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo nyei wuonh mbaeqv yiem zuqc m'deix dorngx, mbuo mingh zoux zuqc m'deix dorngx nor, ndapv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv nor, zoux jienv nor dauh mienh ziouc maaih lamh mun aqv. Baamz nyei baengc naaic ninh mbuo loz-hnoi gorngv ninh mun zunv nyei, mun wuov norm dorngx daaih mun wuov norm dorngx, ninh maaih haih biaux mingh biaux daaih nyei. Dongh norm baengc ninh mv peux lorqc, ninh mv zeiz aav dangh benx nyungc, aav dangh benx nyungc, dangh m'nqorngv mun, buoz-zaux mun, hnangv naaiv wuov mv zeiz. Ninh zaux mun ninh daaih hnoi-hnoi zaux mun, aav dangh aanx deix ninh yaac ganh nyungc mun, ganh norm dorngx, aav dangh yaac ganh norm dorngx daaih hnangv wuov mun fih hnangv nyei. Nyungc naaic ninh gorngv haih biaux mingh biaux daaih naaic baamz. Nor mbuo cingx daaih gorngv paan baamz naaic, zorqv diuh biaav naaic ninh mbuo bukc sikc dongh diuh mba'ndaauh faan naaic, ninh mbuo ceqv faatv daaih mingh puotv guangc nyei. Haaix nyungc ndapv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv, haaix nyungc ngatv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic, nor dorh naaic mingh puotv guangc mingh, bun mbuo nongx nor. Gorngv paan baamz naaic dongh joux waac. Maaih naaiv mbenc mienv nyei jauv, mbenc domh gaeng ndaangc naaic ninh maaih naaiv jai heiv, jai setv, fiqv lungh ndau. Yie hiuv duqv, baac hiuv mv nzengc lorqc, ong hiuv deix baav. Jiex mingh buoqv naaiv deix mbenc jiex, mbuo gorngv dongh ting wuov oc. Mbuo haaix dauh yaac maaih sieqv mienv dorngx maah. Dongh ting wuov jiex ndaamv-biauv wuov. Dongh ting naaic haaix nyungc mienv yaac mbenc naaic sipv. Maaih jai heiv, jai setv, maaih fiqv lungh ndau, buatc ninh mbuo yiem naaic domh gaeng ndaangc sipv. Yie loz-hnoi mv gaengh longc auv ziangh hoc, mv gaengh hiuv yaac aax mienv nyei ziangh hoc, yie mingh lorz dauh yie mbuo baeqv daaih sipv mienv fungx henx. Daaih taux daaih ninh gorngv ninh mv gaengh zoux jiex daauh zorc mienv. Naaic gaax yie mbenc haaix, yie gorngv yie mv hiuv, ninh mv hiuv. Sipv mienv yaac gorngv mv hiuv. Ba'ziouv gorngv mv hiuv naaic mbenc haaix. Fungx henx daaih mbenc domh gaeng ndaangc hnangv nor, zoux guangc nor, mbenc domh gaeng ndaangc fungx nzunc mi'aqv. Yie jangx zuqc daaih zeiz jangx jienv hoz daaih, se buatc mienh mv zeiz yiem domh gaeng ndaangc, youz jiex ting hnangv nor. Mbenc mienv mbenc domh gaeng ndaangc hnangv nor. Mbenc naaiv jai setv, ninh oix zuqc maaih norm jai hnangv baengh zoux maah orqc, baengh zoux. Guaax dieh naaic mbuo mbenc norm dieh, an jienv hung, an jienv wuom-yienv, biaa norm zaanv, an jienv siqv jien, an jienv jai. Naaic mbuo cingv ninh nyei se-diex, dauh sipv mienv mienh nyei aa-jaan, ninh nyei se-diex naaic nzuonx daaih yiem naaic, caux cingv mbuo jaa-fin ziouv nzuonx daaih yiem naaic dieh. Nor ga'ndiev ninh mbuo aengx mbenc ga'ndiev. Mbenc ga'ndiev maaih deix mbenc mbaih jienv maaih, maaih mienh mbenc naaic dieh ndiev zorqv weih jienv mbenc dieh ndiev yaac maaih. Aengx mbenc daaih dongh hnangv gu'nguaaic nor, ninh maiv siqv jien hnangv. Aengx maaih norm jai, yaac maaih biaa norm zaanv wuom-yienv hungh louh maaih nyei. Ninh cingv naaic setv mienv, nzuonx daaih yiem naaic ga'ndiev. Mbuo se-diex yiem gu'nguaaic. Jai heiv nor, nongc norm jai hnangv yie mbuo naaiv laangz, nongc norm jai daaih mbenc naaic gu'nguaaic dieh, cingv ninh mbuo se-diex, cingv jaa-fin ziouv yiem naaic dieh. Nor ninh mbuo mbenc ga'ndiev, zorqv normh dimc yaac duqv, zorqv zeiv, zeiv-longx zeiv-faang dimc yaac duqv, zorqv siang-gei an yaac duqv. Wuov nzunc nor ninh mbuo heh mienv naaic ninh mbuo an norm hungh louh, an norm wuom-yienv. Aeqv, wuov zaanv naaic ninh mbuo mv an zaanv aqv, ninh an buo norm yienv, an buo norm yienv hnangv. Liuz aeqv, maiv jai, zorqv gu'nguaaic norm nyei jai nyei jiex jienx coux nziaamv, an naaic ga'ndiev bun heh mienv nyanc. Hungh lorh muotc dunc wuov. Yie mbuo mv bung nor naaic jai heiv hnangv nor. Jai setv nor zuqc maaih i norm jai. Deix dangh wuov ninh dunx setv wuov ninh mbuo aengx hngaqv norm jai-dorn faix nyei nyipv nyipv wuov nyungc wuov, aengx hngaqv norm nyungc benx buo norm hnangv nor. Jiex daaih gorngv, aengx gorngv taux naaiv, mbuo mingh lorz mienh tengx mbuo sipv mienv naaic. Dongh naaiv diuh nyungc mienv nor se mbuo daaih mbenc duqv nyei lorqc. Dongh mv zorc naaiv mbuo fungx guaix mv zorc mienv naaiv, mbuo buatc naang norqc bieqc biauv la'haaix, buatc nziaamv nyungc la'haaix, mbuo gorngv benx guaix nyei naaic. Ninh mbuo lorz mienh fungx guaix. Loz-hnoi mienh gorngv lorz mienh puotv biauv nor. Mbuo biauv maaih ga'naaiv forqv, maaih mv nzueic nyei ga'naaiv bieqc, bieqc liuz nor, hnangv beiv taux ninh mbuo bieqc daaih zoux la'hopv nyei fai dorh ninh mbuo nyei nqaiv nyungc daaih guangc mbuo biauv, mbuo zuqc lorz mienh daaih fungx guaix naaic, lorz mienh daaih gorngv, ninh mbuo gorngv puotv biauv, puotv njungh gorn. Loz-hnoi mienh hnangv naaic gorngv. Nor m'zorc mienv nor, yie mbuo naaiv laangz nor, yie mbuo nzengc lorz mienh mbenc. Ba'ziouv mv mbenc. Lorz deic-bung mienh daaih mbenc. Lorz deic-bung mienh tengx sipv. M'zorc mienv hnangv nor. Jiex mingh nor, jiex mingh nor, ndau wuov tim mienh kuv. Naaic mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic, mbuo ganh tim nor, yie mbuo mv baac, yie mbuo naaiv mv baac yie mbuo mv tim. Yie haiz maaih mienh gorngv ninh mbuo tim duqv nyei nor. Loz-hnoi mienh gorngv, norm uix naaic, mbuo ganh nyei uix naaic, mbuo ganh saax naaic, mv haih zoux mv duqv. Mbuo ganh nyei m'nqorngv butv nzeiv naaic, mbuo ganh mv haih lorz nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Maaih bung baav mienh gorngv se zoux duqv nyei nor, mv baac mv hiuv, yie mbuo nor, yie mbuo mv zoux aqv. Gorngv tim mienh kuv, tim ganh nyei siang-gu'nguaaz naaic. Gorngv domh mienh kuv la'haaix nyungc nor tim nyei lorqc, mv benx nyungc lorqc. Tim nyei. Yie mbuo mv baac zoux nyei. Ninh gorngv fungx guaix naaic, zuqc lorz mienh zieqv nzangv. Zuqc lorz mienh zieqv nzangv wuov, ninh zorqv wuov mba'ndaauh fai ndau maiv baauh, ba'lorngh ndiangx nyei normh wuov, zorqv daaih gitv deix ngau ngau zoux yietc norm hnangv dungz zoh nor wuov naaic, ninh gorngv nzangv. Nzangv naaic ninh mbuo nyatv dauh janx-dorn wuov, hunc yun nor wuov, janx waac gorngv, nyatv dauh maaih nyienh yiem wuov ndaangc nzangv-gorn, nyatv dauh yiem nzangv-dueiv. Yietc dauh zorqv norm maaih nyienh, yietc bung an dauh maaih nyienh liuz aeqv, yietc dauh nanv norm wuov nzangv-zeih, zoux wuov zeih deix lo mbu'ndoqv, hiuv hnaangx zeih wuov. Zoux daaih norm zeih naaic hnangv taux ndau ninh mbuo nzaeng nzangv wuov, ninh mbuo guaih wuom wuov. Liuz, aav dangh ninh mbuo zorqv puotv naaic biauv, zunh naaic biauv, zunh naaic guaix, zunh naaic se maaih tengx mbuo puotv biauv aqv orqc. Mbuo fioux biauv haaix nyungc ga'naaiv, ndortv zuqc biauv-ngorh, ndortv zuqc ndau wuov mbuo nyei saav, ndortv zuqc ndau biauv gen, ndortv zuqc ndau ting, ndortv zuqc mbuo nyei suiv-bungh haaix ndau, ndortv zuqc mbuo nyei njongh-laan njongh-waengc haaix ndau naaic, mbuo nzaaux gorngv nzengc daaih zunh, zunh maaih tengx hnangv naaic. Puotv nzoih deix mv benx nyei ga'naaiv daaih nzaaux zunv daaih nienv norm wuonh wuov, zorqv zeiv nienv jienv mingh naaic. Mbuo zuoqc wuonh naaiv nienv wuonh nzuonx daaih an naaic. Mbuo zoux mv benx jauv mbuo heuc deix ga'naaiv mv benx ga'naaiv daaih an jienv naaic, zorqv siou zunv an jienv norm ga'naaiv, norm wuonh naaic. Liuz mingh an jienv norm nzangv naaic. An jienv naaic nzangv naaic, nzunc hnoi zorqv, yie zoux nor yie bun naaiv 120 gorngx, 120 gorngx zeiv bun naaic m'deix maaih nyienh, maaih dauh yiem wuov ndaangc wuov, ninh gorngv nzaeng nzangv goux nzangv m'nqorngv wuov bung, maaih dauh nqa'haav goux nzangv goux kuotv wuov bung. Wuov ndaangc daaih ninh heuc nzuonh ndaauh mborh, nqa'haav daaih heuc nzuonh niz mborh. Yietc dauh bun naaic 100 gorngx heuc ninh mbuo mingh tengx nzaeng paaix lie, nzaeng norm nzangv mingh dorh norm korqv laaiv, norm guaix, norm mv benx nyei ga'naaiv naaic duqv mingh guangc. Duqv mingh guangc naaic mbuo cingv ninh mbuo, cingv ninh mbuo tengx mbuo nzaeng nzangv mingh guangc. Cingx daaih zuqc zaangh bienh wuom, zaangh bienh wuom an jienv naaic ga'ndiev naaic, ninh mbuo dangh dorh jienv nzangv mingh naaic, pietv bienh wuom nqa'haav mingh naaic, ninh mbuo bukc sekc daaih, zorqv bienh wuom huaax benx domh wuom, domh ndoqv, domh ndaaih, domh koiv, daaih torngx jienv norm nzangv mingh. Nor zuqc aengx bun nyaanh nyei, bun nyaanh camv nyei. Dongh mbuo buatc deix guaix, buatc deix mv benx nyei jauv naaic, mbuo bun nyaanh. Bun nyaanh ninh mbuo bun nzoih nzengc dapv jienv naaic nzangv gu'nyuoz, heuc ninh mbuo zoux cie-zinh, ค่ารถเดินทาง, heuc ninh mbuo mv duqv daaih yiem mbuo nyei dorngx, mbuo nyei biauv. Heuc ninh mbuo mingh deic-bung, ganh norm deic-bung mingh ndiev, mv maaih mienh yiem nyei dorngx wuov mingh lorz nyanc lorz hopv. Heuc ninh mv duqv yiem mbuo nyei deic-bung, mv duqv yiem mbuo nyei laangz. Mingh cuotv mingh se mv duqv daaih nqaang, mv duqv gorngv ndorm muonz daaih ndau, daux juv njungx, daux jai nqaaix lo haaix mv duqv daaih. Cuotv mingh ninh mbuo se-diex, sipv mienv dauh ninh mbuo bukc sekc, nqaeqv jienv jauv mv bun ninh nzuonx, bun ninh mingh nduqc nyungc hnangv, mv maaih ganh daaih nqaang. Nor hnangv nor, gorngv nzaeng nzangv mingh guangc naaic, mbuo corc zuqc bun nyaanh cingv deix mv benx nyei ga'naaiv dorh jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv nongc hatc maaz ใช้อำนาจ zunc guangc mv zeiz, mbuo zuqc cingv ninh mbuo mingh. Domh dauh mienh tengx mbuo dorh norm nzangv mingh guangc taux ndiev ninh zuqc buov deix zeiv, zorqv buov nzengc deix zeiv, fanh deix zeiv haaix nyungc daaih buov nzengc aqv. Hnangv nor, yie mbuo naaiv ih zanc ninh mbuo zungh zieqv nzangv dauh mienh aac, zieqv liuz nzangv, ninh oix zuqc zuov jienv aengx tengx mbuo tor norm nzangv guangc. Zinh ndaangc nor, 20-30 hnyangx jiex daaih nor, ninh mbuo mv bun nyaanh. Aengx heuc ninh zoux liuz aqv, aa dangh aqv caux nyanc donx hnaangx hopv donx diuv. Ih zanc mienh mv oix zoux aqv. Oix zuqc bun nyaanh nyei. Maaih mienh bun taux nyaanh baeqv, bun taux 200. Naaic mbuo ba'ziouv zungv mv oix mingh muoqv naaic. Mbuo ganh nyei ga'naaiv naaic mbuo mv oix duqv mingh guangc. Oix zuqc lorz deic-bung mienh tengx mbuo duqv mingh guangc. Ninh mbuo bun nyaanh nyei, camv deix zoqc deix se oix zuqc bun norm baav, bun ninh dorh mingh guangc ziangh hoc guangc gong, cingv ninh tengx mbuo tor guangc mingh. Ninh yaac maiv zuiz ni. Aa dangh deix mienv gorngv nqemh ninh dorh ninh mbuo guangc ni, ninh gorngv yie ba'ziouv cingv yie dorh daaih ni, hnangv nor. Diuh gouv hnangv nor. Jiex daaih naaic, mbuo sipv mienv waac naaic yie muangx daaih, mbuo mv baac mv hiuv benx naaic. Loz-hnoi mbuo sipv mienv, sipv mienv naaic gorngv ih ziec waac. Ih ziec waac naaic ih zanc mbuo muangx daaih zinh ndaangc yie mv baac mv hiuv ih ziec waac naaic, hiuv ga'naaiv waac, ninh gorngv naaic sipv mienv waac, sipv ih ziec waac. Ih zanc mbuo muangx daaih naaic ih ziec waac naaic loz-hnoi mbuo yiem wuov bung Namh Ging Koiv Ngaanc wuov bung naaic mbuo naaic mv gaengh sipv mienv, mv gaengh zaangc mienv yaac mv bei mv hiuv orqc. Dongh ninh gorngv Piuh Jiex Koiv naaic, wuov ndaangc Namh Ging Koiv Ngaanc naaic lungh haanz 3 hnyangx mv duih mbiungc, ndiangx-dueiv yaac ndiangx-nqaai daaih ndiangx-dueiv njopc douz aqv. 3 hnyangx lamh daatv hnyouv sie daaih zuqc wuonh daaih hopv. Mienh maanh ngorc hnaangx hnyouv sie daic, daic gau zengc deix, daic cin daaih mv duqv maengc cuotv. Cin daaih buatc naaiv fai bung maengx, buatc borngz mba'lingc nor. Mba'lingc naaiv ninh se go nyei naaic, mba'ong nyei, mbui nyei qiex naaic daaih mv taux. Mba'lingc nyei njang nyei jauv naaic ninh mingh duqv go jiex orqc. Nor mbui nyei jauv nor mingh mv taux aqv. Nor buatc naaiv fai bung maengx borngz mba'lingc. Nor hnamv daaih m'bung ndau daaih maaih, haih maaih mbiungc nor. Loz-hnoi ninh mbuo yaac gorngv haih hiuv duqv hnangv naaic mangc. Gaeqv hlauv daaih gitv mbaih. Ninh mbuo gorngv naaic zien jaav mbuo yaac mv hiuv orqc. Gitv duqv 14, 15 norm mbaih. Mbaih naaic se ndau nzangv wuov ninh mbuo ndauv daaih orqc. Mbaih naaic ninh mbuo gaeqv hlauv daaih, mbien tong kuotv sorn sorn jienv mbaih ziangh kuaaiv jangv nyei naaic bungx njiec daaih njiec koiv mingh naaic ninh mv haih zemh, ninh mv haih ndortv ga'ndiev ni. M'deix mienh naaic mbenc duqv 15 norm mbaih daaih, njiec nzengc naaic mbaih daaih sueih naaic koiv torngx jienv daaih. Torngx jienv daaih siec hnoi siec muonz yietc bung mv mbiaangx. Nzuonx hnoi ninh mbuo nzauh aqv. Haiz mba'ong mbui, yaac laaic duqv m'nziex koiv longh muonh, wuom ndortv kuotv nyei kuotv mbui. Ninh mbuo nzauh daaih ninh mbuo yiem naaic gu'nyuoz corc maaih dauh baav, maaih ziex dauh ninh mbuo guai mienh daaih mienv dorh ninh mbuo zoux lorqc. Yiem naaic mbaih gu'nyuoz naaic houv m'geh mienv daaih ndaam ninh mbuo, goux ninh mbuo. Banh dorh duqv taux gorngv wuov mv bung ziqc koiv daaih ninh mbuo daaih ziec deix mienv nyei fin-kouv nor wuov. Yiem naaic ziouc wuov baeqc waac heuc houv nyunc daaih. Daaih gorngv daaih dingx laaih camv aqv orqc. Maaih ziex norm daaih wuom torngx mingh div-bung haaix ndau mingh dingx laaih mingh daaih mv maaih aqv. Mv duqv mbiaangx mv bung naaic, gengh mbiaangx zuqc mbu'ziex nzangv mienh mv bei. Naaiv yie buatc ninh mbuo Meiv Guoqv mienh maaih dauh youz mingh dorh mienh mingh mangc, mingh taux m'deix jauv, mangc taux m'deix jauv naaic, naaic mv haih mingh orqc, nzangv mv haih mingh naaic, ninh se mingh gan zuqc naaic wuom-zunc. Naaic koiv nyei wuom-zunc naaiv, ninh ziex hnoi ziex muonz nyei kuonx naaic huing hnangv, ninh mv baeng zaqc mingh. Ninh mbuo lorz buatc m'deix jauv, mbiaangx daaih, mbiaangx naaiv Jangx-Dong Saengv, Janx-Kaeqv deic naaic, mbiaangx bung daaih cin daaih, mbenc daaih, gorngv ziec ninh mbuo houv norm nyunc naaic, gorqv-mienh houv, gorqv-mienh ziec gorqv-mienh nyei nzioc-mienh nor naaic. Ninh mbuo gorngv daaih naaic, daaih gemh maeng ndiev cuotv daaih hieh dungz saeng-kuv, lungh ndiev ga'naaiv nda'hnangv mbuo yungz nyei ga'naaiv nor, camv-camv daic yaac mv ndortv haaix zing nor. Ninh mbuo cin daaih maaih deix mingh zaeng hlang hlopv duqv hieh dungz daix daaih ziec norm nyunc. Maaih deix mingh zaeng sormv duqv daaih, maaih deix zaeng cang duqv daaih, ziec norm nyunc naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo yietv zoux taux m'kang jauv naaic, ninh mbuo daix dauh dungz naaic, ninh mbuo zungh zaeng sormv wuov deix ninh mbuo zuqc zieqv aax ga'naaiv daaih, hnangv ndau mbuo zieqv jiex-lauz hnyouv nor, duqv mingh topv yiem nza'baengx wuov, daix dauh dungz. Dongh douz hlang hlopv daaih wuov deix naaiv nongc hlang, hlopv daaih ndoh daaih daix. Yiem naaic cingx daaih gorngv yiem naaic jiez gorn mbuo sipv mienv daaih orqc. Yiem naaic sipv mienv daaih nor, yie hnamv daaih yiem naaic Jangx-Dong Saengv naaic, Janx-Kaeqv, Janx-Yangh Geh naaic nyei waac. Ninh mbuo sipv mienv ninh mbuo mv nongc mienh waac sipv, aengx nongc Janx-Kaeqv waac sipv. Ih zanc ninh gorngv ziec waac naaic, yie muangx daaih dongh naaic, yiem naaic daaih ninh mbuo nongc Janx-Kaeqv waac sipv mienv, ninh heuc ziec waac. Mienh gorngv mbuo nyei waac gorngv, o, ndau wuov, yiem zoix yietc ndongh jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc ndau wuov. Naaiv ninh mbuo nongc naaic ziec waac gorngv, yiem zoix yietc ndongh ga'zic ga'muonh ndaauv siangx nor wuov, ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac, nongc naaic, ninh mbuo Janx-Yangh Geh waac sipv mienv. Ih zanc mienh maiv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv fu'jueiv maiv hiuv duqv gorngv sipv mienv nyei waac ninh mbuo mv haih sipv naaic, ninh mbuo mv haih gorngv deix Janx-Kaeqv waac. Haih Janx-Kaeqv waac nyei mienh naaic, Janx-Kaeqv naaic, ninh mbuo Janx-Yangh Geh naaic, buatc mienh zoux mienv naaic, mangc mienh nyei sou-nyouz se-nzung nyungc horngh ninh mbuo bieqc hnyouv nzengc, ninh mbuo leiz se-nzung ninh mbuo yaac hiuv. Gorngv ninh mbuo waac ni naaic, kungx gorngv naaic Janx-Kaeqv waac hnangv, hnangv nor. Yie hnamv daaih dongh naaic zuotc daaih. Maaih mienh gorngv yie mbuo mv haih sipv, mv haih gorngv mienv nyei waac, dongh deix waac naaic ninh gorngv ninh mv haih gorngv. Yie gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei waac, naaic Janx-Kaeqv waac. Loz-hnoi hnangv wuov zoux daaih, mbuo se daaih gan jienv daaih. Ih zanc lungh ndiev mbuo yaac leih Janx-Kaeqv go daaih, m'deix waac mbuo yaac zuotc mv duqv gorngv. 10 dauh, sipv mienv mienh se maaih dauh i dauh haih gorngv hnangv. Wuov deix daaih gorngv mbuo mienh waac, gorngv mbuo ih zanc naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv mienh waac nziex mienv maiv hiuv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Mbuo nyei waac naaic mbuo die maa mbuo njaaux daaih ni, yietc doic njaaux jiex yietc doic. Die maa njaaux daaih nyei waac naaic mbuo daaih gorngv mienh waac ninh mbuo daaih hiuv aqv. Siangx gengh maaih mienv aqv. Gorngv gorngv mienh waac mv hiuv naaic ninh mbuo yaac mv duqv nyanc, ninh mbuo mv goix mbuo lorqc. Mbuo gorngv mienh waac ninh mbuo mv bei naaic, mv hiuv duqv daaih nyanc naaic, ninh mbuo yaac mv goix mbuo. Hnangv nor, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv maaih haaix nyungc naaic lorz mv duqv mienh, mbuo gunv gorngv mienh waac. Haaix dauh mv nongx, haaix dauh maaih haaix nyungc naaic mbuo zorqv zeiv deix buov. O, ih zanc nyei gorx nyei, nyaam nyei haaix dauh, haaix dauh haaix dauh mun daaih, wuov mv nongx, nyei die heuc haaix nyungc, nyei maa heuc haaix nyungc, hiuv duqv ninh faatv mbuox gorngv, mv hiuv duqv faatv mbuox gorngv ninh yangh mbuox. Nzuonx daaih, yie bun deix zeiv, bun deix nyaanh mbuo, tengx yie mangc m'dauh baengc mienh mangc gaax. Mbuo nyei jauv naaic se bun ninh nongx, mv zeiz mbuo jauv mangc gaax maaih ga'nyiec maengx haaix nyungc hieh mienv muoqv se heuc ninh mbuo mingh tengx mbuo gorngv nongx mingh dorh nyaanh bun deix ninh mbuo, heuc ninh mbuo bungx mbuo nyei mienh nongx, duqv bun ninh benx haaix nyungc, duqv bun benx baengc. Mbuo daaih baeqc waac gorngv naaic ninh nongx daaih nongx aqv. Yie hnamv daaih hnangv nor. Gorngv daaih maaih deix jienv dorngx. Kungx gorngv naaiv fu'jueiv waac, mienh daaih mv maaih ziangh hoc, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc muangx mbuo nyei deix, ninh mbuo mienh gox nyei, mienh gorngv waac liuh lunc waac, dongh nyungc, mienh gox mienh liuh lunc waac, gorngv mingh pan mingh puoqv nzuonx duqv deix waac gorngv, gorngv daaih mienh muoz-doic ginv jienv nongc. Benx duqv nongc deix se nongc, mv benx nongc deix daaih mv duqv mingh muangx, banh guangc mingh duqv. Hnangv nor, naaiv se daaih aengx liuh deix dih hnoi dih nzunc, mbuo gorngv maaih maengc yiem lungh ndiev naaic, mbuo ndaaih maaih maanc aengx muangx deix deic-bung mienh, mbuo ganh lorz deix. Maaih mienh mbuo gorngv cuotv mingh dangh ninh mbuo mbuox mbuo, gorx meih fai ong meih, dih hnoi gorngv deix haaix nyungc haaix nyungc jauv nor. Ih zanc naaiv maaih mienh gorngv oix hiuv duqv sipv mienv naaic yaac hnangv deix nor sipv. Haaix nyungc mienv naaic hnangv deix nor mbenc. Haaix nyungc mienv naaic mingh cingv taux haaix nyungc mienv daaih caux sipv. Maaih mienh naaic taux mbuo jauv nyei. Deix jauv naaic ong ganh yaac mv zeiz gorngv wuov mienh guai mienh naaic, mv baac haih gorngv, gorngv mbaih mv yuonh aqv, deix waac naaic gorngv daaih mv tongx daapc. Caux sipv mienv naaiv, ninh daaih dongh wuov zorc mienv, maaih mienh gorngv daaih ganh nyungc, yietc dauh caux yietc dauh yaac mv fih hnangv, maiv nangc doix nzengc. Yiem soux doix nyei, yiem soux doix nyei, gapv dauh waac ninh mv nangc doix. Hnangv nor, yiem soux naaic se maaih tengx gorngv zaaux cingv wuov orqc. Zaaux cingv naaic, zaaux yietc nzunc, cingv yietc nzunc, wuoz yietc nzunc naaic, ninh mbuo bun da'yietv kang. Zaaux naaic maaih tengx gorngv beiv taux orqc, zien-zien naaic hnangv nor yie ong mv hiuv benx. Mv baac yie gorngv beiv daaih bun mbuo muangx. Zaaux naaic yie mingh lorz mienh siev mienv, mingh caux cingv, mingh taux mbuonc mienh, dauh mienh nyei biauv cingv, cingv taux mingh lorz ninh daaih, nzuonx maengx wuoz nor wuov, daaih hnangv nor. Maaih zaaux mingh maengx, cingv mingh lorz ninh, nzuonx maengx wuoz. Zaaux liuz, cingv liuz, wuoz liuz, funx yietc, da'yietv kang. Liuz mbuo gorngv deix, mbuo sipv mv zorc mienv laaic haaix nyungc zuqc sipv. Naaic mbuo zuqc gorngv norm gorn. Gorngv norm gorn liuz aengx bieqc da'nyeic, jaax duqv deix waac gorngv aengx zaaux liuz aengx cingv liuz wuoz, aengx funx da'nyeic, aengx zaaux nzunc, cingv nzunc, wuoz nzunc, aengx funx da'faam. Buo nzunc naaiv ninh mbuo gorngv niaa, nyienh maaih buo nyinh, singx taux singx maaih buo cingv zingx nzoih naaic dongh norm dorngx. Mienh mbuo lorz mienh zuqc maaih gorngv buo joux waac faaux maengx, mienh se haih bieqc hnyouv, se haih daaih. Mienv naaic maaih buo cingv buo nzunc ninh mbuo se haih daaih. Hnangv nor, dongh joux waac ninh gorngv yiem soux aqv, dongh naaic. Zaaux cingv naaic se daaih haaix nyungc mienv yiem haaix, mbuo daaih mingh taux wuov lorz nyungc ga'naaiv mienv. Beiv ih zanc mbuo yaangh mienh naaiv, o, ninh mbuo heuc yie mingh lorz ผู้ว่า jauv-kuaeng. ผู้ว่า naaic mbuo daaih zuqc mingh ndiev จังหวัด nyei dorngx mingh lorz ผู้ว่า ni, ผู้ว่า mv zeiz yiem ndau อำเภอ dorngx. O, ih zanc naaiv ih hnoi mv kang jauv naaiv zuqc lorz นายอำเภอ nor, mbuo mingh นายอำเภอ dorngx, lorz นายอำเภอ. Mv kang jauv naaiv mv hlo sic, mv zuqc longc hlo nyei mienh, longc taux กำนัน. กำนัน naaic ninh mbuo nyei, ga'naaiv wuov, mbuo mienh waac Janx-Laauv wuov ninh mbuo heuc jauv-muangv, jauv-muangv, อำเภอ, jauv-kuaeng, จังหวัด. Liemh zeih jangx cuotv naaic, กำนัน, laangh ziouv heuc noic-mbatc, mbuo laangh gox. Mbuo zoux haaix nyungc, zuqc qiemx longc haaix nyungc mienv naaic, mbuo mingh ninh nyei biauv, mingh ninh nyei dorngx lorz ninh daaih ni. Nyungc-nyungc mienv ninh maaih dorngx nyei hnangv nor. Maaih mienh gorngv muangx mv bieqc m'normh naaic, mbuo mv gaengh maaih mienh gorngv yietc nyeic bun mbuo muangx. Maaih mienh gorngv duqv mengh nyei nor, mbuo mv baac haih bieqc hnyouv camv nyei. Nyungc ga'naaiv mienv ninh yiem haaix norm dorngx, nyungc ga'naaiv mienv ninh yiem haaix norm dorngx, ninh cingx daaih lorz duqv buatc heuc ninh daaih mbuo mienh daic mingh. Ninh mbuo fungx mingh gorngv yangh ziou dongc nor niaa. Mbuo wuonh mbaeqv ninh mbuo, mbuo nyei sei, mbuo nyei sopv, mbuo nyei sei naaic, guangc naaiv, buov naaiv deic-bung mi'aqv. Ninh nyei วิญญาณ, ninh nyei wuonh mbaeqv naaic fungx mingh yangh ziou dongc. Yiem naaic yangh ziou dongc, haaix dauh nyei mienv, haaix dauh nyei mienh daic naaic mingh norm deic-bung yangh ziou dongc. Naaiv mbuo zaaux cingv naaic, mbuo lorz naaic mienv naaic, mbuo gorngv zaaux taux yangh ziou daic, wuov dongc leiz naaic dongh naaic nyei, zaaux naaic mingh taux naaic yangh ziou naaic mienv nyei deic-bung naaic. Mbuo mingh zaaux taux norm deic-bung naaic, mienv yietc zungv nyei naaic naaic, mbuo mv hiuv duqv mingh heuc haaix dauh daaih ni. Aa dangh mbuo cingv mbuo zuqc gorngv ninh mbuox, o, mbuo heuc haaix dauh haaix dauh daaih hnangv. Ninh maaih mbuox, ninh mbuo heuc hnangv ndau mbatv cien wuov, ndongc haaix camv mienh biuix-biuix mv baac ninh daaih dongh dauh fai dauh heuc hnangv. Ninh maaih mbuox, maaih mbatv cien, ninh dunh dauh daaih hnangv, dunh maiv mbatv cien deix ninh mv daaih. Mbuo zaaux cingv naaic, haaix buonc mienh mienv daaih lorz haaix buonc mienh nyei mbuox gorngv ninh mbuo bieqc ziouv heuc nyungc, mbuo nyei mienv naaic heuc nyungc, heuc nyungc, heuc ninh mbuo daaih. Dongh naaic, dongh deix eix leiz zaaux cingv naaic hnangv nor. Zaaux buo nzunc cingv, buo nzunc wuoz, buo nzunc taux nzoih daaih, mbuo cingx daaih jiez sin daaih baaix ninh mbuo njiec cie, ninh gorngv zipv cie njiec maaz ninh wuov. Ninh taux daaih mbuo baaix ninh mbuo njiec cie daaih, liuz heuc ninh mbuo gorngv mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei dieh dangx yaac gorngv waaic haic, la'hopv haic, haih mbenc mv jiex ninh mbuo. Heuc ninh mbuo ong-taaix mbuo, mbuo ganh wuov ndaangc dorh jienv mbuo nyei dieh dangx longx nyei wuov nyungc daaih, mbuo ganh daaih mbenc, mbenc mbuo bieqc ziouv nyei biauv gu'nyuoz dongh ting naaiv, zorqv dieh dangx mbenc ziangx daaih, cingx daaih gorngv heuc ninh mbuo, ganh mbuo daaih duqv mbu'ziex dauh oc. Daaih taux se zueih hlo mbaih taux faix, mbaih jienv mingh zueiz nzoih dieh dangx nzengc, mbaih ziangx nzengc. Liuz mbuo cingx daaih zorqv diuv mbaih ziangx daaih heuc ninh mbuo daaih dimv mangc gaax mbuo mbenc mv deix ga'naaiv nyanc hopv nzoih mv nzoih. Dimv naaic ninh gorngv jimv jiex, ninh wuov jimv jiex mengh hung, jimv jiex yietc zaanv suiv yienv biaa bui linh kuaa diuh zaanv jimv naaic maaih tengx daaih cekv mangc. Cekv nzoih nzengc loh nor, nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih mborqv jaaux koi wuov diuv. Diuv naaic dapv gorngv, dapv gorngv naaic gorngv liangx huv, liangx huv guh huaa hmei diuv. Diuv naaic longc hmeiv zoux daaih ninh gorngv hmei diuv orqc. Gorngv ninh mbuo ziouc waac gorngv miv zaux. Miv zaux naaic, miv naaic se gorngv hmeiv aqv, zaux naaic se gorngv diuv. Gorngv mbuo mienh waac gorngv hmei diuv. Mborqv norm jaaux koi naaic, mbuo norm diuh gorngv naaic, dapv gorngv mbuo gorngv liangx huv guh huaa hmei diuv. Dapv wuov cie mienv wuov nyungc naaic gorngv liangx huv, wuov nguaaz baengh, wuov nyungc naaic heuc nguaaz baengh naaic, mienv nyei ga'naaiv duqv naaic nguaaz baengh nyungc naaic. Nguaaz baengh guh huaa hmei diuv. Liuz mbuo koi norm diuh baengh nyei diuv daaih mingh ciev. Ciev naaic mbuo a'jang mbuo cingv mbu'ziex dauh mienv heuc nyungc naaic mbuo ei deix daam deix lai ceuv nyei, ei jienv deix mbuox, dauh dauh oix zuqc cien nzengc daaih, yietc dauh daaih mbuox, mbuo doqc mv nzunc funx dauh nyei, doqc mv nzunc funx dauh nyei. Daaih mienv naaic maaih daaih ziex ziepc dauh nyei, zaanv naaic maaih biaa norm hnangv. Ninh mbuo cingx gorngv huaax naaic, huaax naaic ninh maaiz tengx Janx waac yie zuotc mv duqv gorngv joux waac. Huaax naaic ninh ปลุกเสก zoux benx yietc norm zaanv ninh ziouc benx cuotv biaa norm, biaa norm zoux cuotv 10 norm. Mbuo ganh buatc hnangv naaic hnangv, ninh mbuo zorqv huaax, huaax bun ninh camv nyei daaih. Daaih mbu'ziex dauh yaac maaih dorngx zueiz, daaih mbu'ziex dauh yaac maaih ninh nyei zaanv, maaih ninh nyei buonc, maaih ninh nyei diuv nyei. Mv zeiz nor mbuo nyei mienv naaic, buonc baav mienh nyei mienv naaic maaih taux ziangh baeqv nyei, biaa norm zaanv naaic bun mv nqoi hopv. Ninh mbuo cingx oix zuqc huaax, huaax benx ziex baeqv nyei daaih bun ninh mbuo. Haaix dauh yaac maaih dorngx zueiz, haaix dauh yaac maaih zaanv, haaix dauh yaac maaih diuv nyanc hopv. Nyungc horngh zouc gen nyungc horngh dauh dauh maaih nzoih orqc. Ninh mbuo nyanc, nyanc liuz mbuo cingx daaih gorngv diuh gouv bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo nyanc jienv, manc-manc zueiz jienv naaic nyanc, zueiz jienv hopv. Mbuo gorngv ninh ba'ziouv naaiv, ih hnoi ninh mbuo oix zuqc mbenc mv zorc mienv simv naaic se laaix haaix nyungc? Laaix haaix nyungc? Gorngv zuoqc wuonh. Zuoqc wuonh naaiv dauh baengc mienh naaic ninh gorngv mv nongx, mv nangc nongx nor mbuo gorngv nquenc zong zih nyienh naaic, baengc mienh naaiv orqc, nquenc naaic se baengc, mienh naaic se gorngv nyienh aqv. Maaih nquenc zih nyienh naaic se maaih tengx gorngv maaih baengc nyei mienh. O, ih hnoi faqv haaix nyungc fai yaac fu'jueiv naaiv yaac mv gaengh maaih faqv mbuox naaiv yaac da'yietv baeqc kuaa, da'nyeic baeqc kuaa. Kuaa naaic maaih tengx biangh. M'jangc dorn ninh mbuo beiv naaiv biangh baeqc, m'sieqv dorn ninh mbuo beiv naaiv biangh siqv. M'sieqv dorn ninh gorngv hungh kuaa, m'jangc dorn baeqc kuaa. Nor ninh mbuo tim mienh kuv ninh mbuo gorngv ziangx nyei oc. Mv dauh mienh yungz mv dauh fu'jueiv daaih tim, tim haaix dauh, heuc m'dauh laengz zoux ninh nyei fu'jueiv. Funx da'yietv da'nyeic da'faam naaic ninh mbuo maaih ระดับ nyei. Mbuo ceix mbuoqc mienv gorngv naaiv, mv gaengh cuotv biangh liemh nyei mienh fai fu'jueiv naaic ninh mbuo heuc hungh kuaa fai baeqc kuaa. Maiv nangc nongx oc. Mv oix nyanc hnaangx, ndorm muonz maaih sin jorm, bueix mv njormh daaih. Mbuo se gorngv gamh nziex lauh mv duqv zuoqc wuonh, wuonh dorngc cingx daaih benx baengc. Ih hnoi yie mbuo mbenc daaih oix nongc bun ninh nongx, oix ninh maaih wuonh maaih mbaeqv goux ninh, oix bun ninh nyanc duqv bueix duqv mingh duqv nzuonx duqv. Cingx daaih mbenc mv zorc wuonh daaih tengx ninh lorz ninh nyei wuonh daaih bun ninh. Zuoqc wuonh mbuo hnangv naaic gorngv. Aav dangh mv zorc mienv naaiv, yie fungx guaix, jangx gorngv wuov, buatc naang buatc haaix nyungc ga'naaiv bieqc mbuo biauv, mv buatc jiex ga'naaiv naaic bieqc mbuo biauv. Ih hnoi mbuo simv mv zorc mienv, se gorngv dongh haaix norm hnoi, dongh haaix dauh mienh, ba'ziouv naaic dongh haaix dauh mienh, buatc nyungc ga'naaiv bieqc biauv fai mingh ndau lomh ndiev lorz nyanc ndau liangx-ndeic, buatc nyungc ga'naaiv, buatc louh, buatc ndien-nzeic, lungh muonz zanc nyanc nyei, lorz nyanc ga'naaiv mbuo lungh hnoi zanc buatc. Ninh ziouc gorngv norqc bungx nqaiv mbuo nyei sin nor haaix deix naaic gorngv benx guaix. Buatc domh naang, meih nzienc yie nzienc, meih gitv jaax faaux zuangv lo haaix deix naaic ninh mbuo gorngv gec nyei nor loz-hnoi. Nor mbuo se daaih mbuox mienv, O, ih hnoi yie mbuo simv zorc mienv, ndaauh mbuo nzuonx zoux ziouv fungx guaix naaic, mv laaix haaix nyungc. Laaix dongh haaix norm hnoi wuov, haaix dauh haaix dauh mingh haaix bung ndau, buatc deix ga'naaiv daaih mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv gorngv naaic gec nyei fai maiv gec. Loz-hnoi mienh gorngv gec nyei, ih zanc mbuo gamh nziex. Aav dangh mbuo haih maaih baengc mienv ong-taaix mbuox mbuo, maaih sic dauh, maaih haaix nyungc haih ndortv zinh ndortv nyaanh, mbuo ong-taaix daaih box guaix mbuox mbuo. Mbuo se heuc ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo box guaix maaih haaix nyungc se heuc ninh mbuo tengx jienv longc qaqv caux jienv simv mienv mienh dauh nyei sai-diex, tengx mbuo guatc laangh, tengx mbuo laangv mbuo nyei biauv, guatc deix สกปรก, gorngv wuov zunh, zunh guaix zunh baengc, zorqv nzaaux nzengc zunh guangc mingh. Laaix hnangv nor. Se gorngv daaih mv benx guaix nor, mbuo mbenc daaih zoux daaih fongc horc ninh mbuo. Mbuo maaih hnyouv zoux daaih zoux wuov bun mbuo nyei ong-taaix บรรพบุรุษ naaic, mbenc daaih bun ninh mbuo nyanc, bun ninh gorngv wuov hnyouv nongx goux mbuo hnangv. Hnangv zien maaih haaix nyungc se daaih ninh mbuo daaih box orqc guaix naaic. Mienh gorngv kuv mienv, kuv mienv cingx daaih box guaix. Maaih mienh buatc guaix qaqv hemx mienv. Naaic norm dorngx naaic hnangv nor. Mienv nongx nyei mienv ninh hiuv duqv naaiv, i buo hnoi fai ziepc baav hnoi gu'nyuoz naaiv, muonz biauv mienh haiz mienh butv baengc, fai maaih mienh haiz mingh ndorpc cie, niouv cie, zong jaax, haih ndortv zinh ndortv nyaanh, haih zuqc sic. Mbuo ong-taaix ninh zoux ziouv, ninh hiuv duqv ninh daaih bun nyungc nyungc mbuo buatc. Buatc naaic ninh mbuo se aengx mingh koi sou mangc naaic. Sou naaic บังเอิญ nyungc baav naaic ninh ziouc gorngv daaih mingh bung ndau oc. Dongh norm hnoi buatc guaix nor, o, haih maaih baengc nor. Maaih deix ninh doix zuqc mv bei ninh ziouc gengh zien nyei hnangv nor. Liuz ninh mbuo se daaih sipv, heuc mbuo ong-taaix box guaix yaac mbuo box, tengx jienv mbuo goux mbuo torngx deix guaix guangc, tengx jienv zoux taux cuotv mingh. Hlo nyei sic se zoux bun ninh faix njiec, faix nyei sic se zoux liuz bun ninh mv maaih haaix nyungc aqv, longx nzengc mi'aqv nor. Ninh daaih haaix nyungc simv haaix nyungc mienv yaac maaih haaix nyungc jauv gorngv, dorh louh-hung daaih gorngv ndaangc. Liuz gorngv yaac yiem daic gong fiuv sic zingx yiem duqv wuic nor, m'joux aac, dongh m'joux aac, dongh gorngv naaic, yie ih hnoi simv zorc mienv yie mv weic haaix nyungc, weic gorngv zoux haaix nyungc cingx daaih mbenc mv louh-hung. Fungx guaix nyei hung fai ndaauh zienh zoux ziouv fai siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei hung fai jeiv setv dunx setv nyei hung, zunh baaic fungx baaic nyei hung fai zunh henx fungx henx nyei hung, norm hungh louh norm hung naaic, yiem norm gorn gorngv ขยาย daaih. Zoux haaix nyungc daaih zuqc maaih haaix nyungc nyei gorn jiex hnangv nor. Maaih, yie mv haiz lorqc, maaih mienh gorngv taux bun mbuo muangx. Maaih mienh, ninh mbuo simv mienv, ninh mbuo se mv nangc bieqc hnyouv m'deix waac. Ninh mbuo guaih zuotc daaih dong joux fai joux daaih gapv daaih nongc. Nyungc baav waac naaic mv zeiz dongh zorpc mienv nyei waac, mv baac ninh mbuo daaih zorpc nongc yaac maaih nyei nor. Yie naaiv yie mv haiz jiex. Maaih mienh gorngv bun yie muangx. O, naaic simv nyungc mienv naaic zuqc gorngv buoqv jauv. Simv nyungc mienv naaic mingh, mienh mv nongx aqv, heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo lorz wuonh lorz mbaeqv goux dauh mienh. Mienh mv nongx gorngv heuc ninh mbuo goux liangx-ndeic mv bun maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc, ninh ganh gorngv nyungc mi'aqv, ninh mv zeiz ninh nyei jauv mi'aqv. Mbuo zoux haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei jauv gorngv hnangv nor. Gorngv daaih lorz mienh zuoz. Mienh muoz-doic aac, se daaih gorngv duqv bieqc nyei mv bieqc, mv hiuv, guaih gorngv daaih guangc jienv naaiv ndaangc. Hitv dangh yie เช็ค mangc gaax, bieqc nyei fai mv bieqc. Maaih dauh fun nor, wuov zanc naaiv yie a'loc gorngv daaih heuc wuov Meiv Guoqv, wuov dauh dorn-zaih mbuo, wuov naaiv dauh sieqv naaiv dorngh mbuo, ga'yie fungx. Naaiv nqa'haav mv douc, naaiv ninh mbuo yaac gong camv haic, ziex bung ziex louc nyei heuc ninh mbuo fungx faaux naaic YouTube. Naaiv ninh mbuo mv baac daaih oix zuqc ตามคิว. Ih zanc maaih dauh yiem ndau Jiex Zei Guoqv Lào Cai saengv nyei mienh muoz, ninh yiem haaix norm huyện yie zungv mv nangc jangx. Lào Cai saengv nyei mienh muoz-doic, naaiv ninh gorngv mbuox yie, ong gorngv waac daaih yie, yie oix fungx, yie tov, ganh ong tov fungx. Yie gorngv, mbuo buatc cuotv daaih, buatc benx nongc nyei waac nor, mbuo gunv fungx maah, mv zuqc tov lorqc. Ong mv nzaeng aqv. Ong gorngv daaih guangc bun mienh muangx a'nziaauc hnangv. Mbuo haih fungx gunv fungx. Ong mv zeiz gorngv hnamv gorngv daaih lorz zinh lorz nyaanh, ong mv zeiz hnamv hnangv nor. Ih zanc maaih dauh fun, yie gorngv haaix nyungc daaih nor ninh fungx, ninh mv ตามคิว maah oc, ninh mv maaih คิว ndaauv. Ih hnoi gorngv ninh ih hnoi fungx, njang hnoi gorngv ninh njang hnoi fungx mi'aqv. Hnangv nor, gorngv bun taux mbuo nyei loz-doic, loz-fun-faqv doic se dongh deix, dongh naaiv dorngh mbuo, ong-zaih daqv mbuo mv deix oc. Gorngv taux bun ninh mbuo bieqc hnyouv, dangh ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc ninh heuc yie mbuo tengx fungx nyei, zanc ninh mv heuc aqv, mbuo gorngv waac zoux hnyouv mv horpc ninh nyei hnyouv mborqc nor, maiv zeiz hnangv naaic oc. Yie gorngv domh zuangx waac, yie gorngv hnangv nor. Hnangv nor liuz, se zuangx ziuh lungh ndiev wuom-douz jauv, COVID, wuonh baengc jauv yaac hengx jienv mingh aqv. Nyei naaiv i suiv yietc lamh jiex, norm baengc zingh yaac weih gorngv wuov hengx jienv mingh mi'aqv. Yiem naaiv mingh goiv jiex fiem-jei yienc jiex eix, goiv jiex gorngv wuov siouc nyuonh yienc jiex japc zaangv, dauh dauh baengh orn, dauh dauh cing-gitv, mingh ziepc bung baeqv louc, mingh taux hiaang nzuonx taux oqv, mingh taux ciou nzuonx taux fouv, mingh haaix bung haaix louc yaac buangh jiem buangh nyaanh, buangh njang buangh nzueic nyei jauv. Maiv nzueic nyei jauv yaac mv bun haaix dauh buangh, yaac mv bun haaix dauh haiz. Gorngv zoux cun zoux mouc mienh se zoux daaih maaih gaux nyanc, maaih zengc, maaih siou. Zoux saeng-eix mienh mingh haaix bung lorz daaih, yaac maaih zornc, maaih leic, maaih nongc maaih siou, benx nduoh ndongh fu'jueiv, jaa-hauh fu'jueiv, mienh ding buangv dorngh, mienh kuv buangv jaa, cin zoih mienv faang, maaih normh maaih naamh, maaih nyouz maaih fun maaih faqv, yaac hnamv nongx tongx nimc domh mienh, diex maac ong gux, dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Hnangv nor oc. Tov laengz zingh buang gitv mienh muoz-doic. Hnangv nor ong gorngv nzengc mbuo naaiv.